Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, i win ur tt-yessinen ara, bien sûr, ttɛawadet-id, parce que llan wid ur yessinen ara d acu-tt tedwilt-akini, tadwilt Micro Ouvert, nessawal-as diɣenni iswi n JSK, nessawal-as tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya. C'est le seul principe n l'émission yeɛnan sur le plan l'organisation. Donc, nettawi-d isallen ɣef addal n ddabex uḍar principalement, la JSK généralement, nettawi-d yeɛni isallen ɣef addal n ddabex uḍar ula di tmurt n Lezzayer. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-agi diɣenni, akken ad wen-id-awiɣ kra isallen ɣef wayen i d-iḍerrun, mačči kan ḥaca addal, nettawi-d ɣef wayen nniḍen, mais en fonction diɣenni l'actualité, ma yella l'actualité tenna-d ilaq ad d-nawi ayen nniḍen, ad t-id-nawi mebla lemzeyya. Donc, ad neqqim takkagi, ça dépend, ass-akini ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad neqqim tasaɛet, ad nernu kra, ima tasaɛet d nnefs neɣ 2 swayeɛ, ad nwali en fonction n wamek ara tivoluye l'émission akini, en fonction diɣenni la participation n wasaɛet, amek ara d-tilim yid-neɣ akkagi. En fonction de l'audience diɣenni, en fonction de la participation-nwen s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Ad wen-d-iniɣ kan, uqbel ad tebdum, wid iḥaren ad d-ssiwlen, ad sen-iniɣ uqbel ad tebdum ad d-tessiwlem, qqimet ǧewwet-aɣ alamma nfuk la présentation, les informations, imi nqeddem-awen-id isallen, umbeɛd ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi. Donc, ad wen-iniɣ s leɛqel, ṣebṛut-aɣ, alamma newwi-d kra isallen yeɛnan le sommaire, neɣ ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef Lmuludya, ad d-nawi ɣef CRB, ad d-nawi ɣef tilɣuɣa en général, d ayen i d-itteddun, donc, ad d-tili, bien sûr, la journée tis snat, tilɣuɣa ad d-tili azekka, une partie, rebɛa trebbuyaɛ, rebɛa temliliyin, u ass n ssebt ad d-ilint rebɛa temliliyin nniḍen. Azekka d la JSK ad d-tili temliliyin uzekka, donc ad nebdu imahat yes akkagi tura. Donc ad d-nini lmezwir, la JSK attan tewweḍ ɣer Wehran, terza ar dihina, tewweḍ, wwḍent-d ttṣawer i d-tefka la communication n la JSK, i d-tettwalim akka dakini. Donc, d yiwet n temlilit ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini ɣef 4 n tmeddit deg unnar iwumi qqaren Aḥmed Zabana di Wehran, anda ad temlil d Lmuludya n Wehran. Muludya n Wehran, c'est un grand club, ilaq ad t-id-nesmekti, un grand club zik-is, am JSK, am Lmuludya, am CRB, d yiwet n terbaɛt yesɛan azal meqqren, ladɣa di Wehran, din i tt-ḥemmlen s waṭas, xas tesɛa, i tikkelt ar tayeḍ, tettali-d l'ASMO, l'ASMO akka s neqqar, l'ASMO, tiswiɛin i t-id-nettprononsi. Donc, Meɛna l'ASMO truḥ, ur d-tban ara tura, ur ẓriɣ ara franchement anda i tetturar, ma yella Ligue 2 neɣ seddaw akk-ya, aṭas n trebbuyaɛ i iṣubben akkagi. Donc, wwḍen imyuraren n la JSK, akka d-tettwalim, ar dihina. Dɣa, imi wwḍen tameddit akini, nessawel i win iheddren s yisem n la communication n la JSK, Mass Salem Klari, nesteqsa-t-id ɣef wamek i d-llant les conditions du voyage d wayen nniḍen. Ma tebɣam, xas nesɛedda-d la vidéo zgelli, anda i t-id-nesteqsa, nɣawel nefka-yawen-tt-id bac ad teẓrem, ad tetebɛem. Nesteqsa-t-id, ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen d acu i d-yenna ɣef le voyage, ɣef la préparation n la JSK. Donc, ad s-id-nsel i Mass Salem Klari, iwumi nessawel s ttawil n tilifun. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ dakini, ad s-id-nsel, l'essentiel, ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef le match yettrajun, u diɣenni amek wwḍen ɣer dihina. Ad nsel i Mass Salem Klari i d-tettwalim akka dakini, d acu i d-yenna. Voilà, t'arrives. Ok, donc on a fait un voyage agréable, ça a duré un petit peu, de 4, 5 heures de temps. Donc on est à Oran, oui. On est arrivé, on est installé, et donc tout le groupe est installé. Oui. Bon, bah, il y a une séance de décrassage, bien sûr. Oui. Ils sont en train, d'ailleurs, les joueurs sont en train de faire une séance de décrassage. Oui. Et puis c'est place à la concentration. Après la séance de décrassage, place à la concentration. Et pour le match de demain, qui se jouera à 16 heures au stade Zabana, comme tout le monde le sait, c'est un match qui va être retransmis sur Canal Algérie. Oui, oui. En direct. Donc voilà, tout le groupe se porte bien. Voilà, on a fait un agréable voyage, un agréable voyage. Umbeɛd azekka ṣṣbeḥ, balak ad terzum ar stade Zabana ad twalim, neɣ xaṭi? Certainement, oui, c'est le plan technique. Je ne sais pas ce qu'il va faire. Oui, non, je comprends, il n'y a pas de problème. Voilà. المهم, vous êtes bien arrivé, il n'y a pas de problème. Oui, on est arrivé, on est installé, donc les joueurs sont mis dans de bonnes conditions, tout le groupe est motivé. Nexdem une séance de décrassage, donc devant l'entrée à l'hôtel, donc c'est la concentration, c'est la récupération pour le match de demain, donc ça y est. Absolument. Est-ce qu'on peut savoir anda, d acu l'hôtel i ɣur terram dinna? Lmuwaḥidin, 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 voilà, c'est l'hôtel, c'est un complexe public, waqila, yak? L'hôtel, c'est une SSPA, hôtel Lmuwaḥidin. Lmuwaḥidin, absolument. Voilà, Lmuwaḥidin, Oran. Eh ben, on vous souhaite un bon séjour. Inchallah, ad d-tawim une victoire, wa d-tuɣalem. Merci, merci bien, merci bien, merci bien. Inchallah, inchallah, azekka nuɣal s la victoire. Inchallah, inchallah, Salem. Aya, aya, bqa ɛla xir. Slama. Voilà, teslam-d i Mass Salem Klari, iwumi nessawel ass-akini, nebɣa ad nẓer amek i ssawḍen. Lḥemdullah, wwḍen bxir wa ɛla xir. U tameddit-agi, akka d-tettwalim, akka d-twalam di ttṣawṛ i d-nesɛedda, l'équipe tuqem, texdem une séance tactique deg unnar akya, deg unnar dinna di Wehran. D acu nniḍen? Ad d-nini kan anwa yeddan, anwa ara d-yikin, anwa yeddan, anwa ara d-yikin. Ddan azal n 20 yimyuraren i d-ixeyyar Mass Ɛeddin Zelfani, surfet-iyi, Mass Bouzidi, Mass Bouzidi, Yusef Bouzidi. Donc, yewwi 20 yimyuraren. Anwa wigi? D wikini i tettwalim dakini, d Benbuṭ, Hadid, Mebarki, Kerrum, Ben Crifa, Suyad, Tizi Buɛli, Ccixi, Mekidac, Ben Caɛira, Bunwa, Rayaḥ, Uqasi, Alɛurfi, Ben Sayaḥ, Ḥemrun, Fellaḥi, Qeddur Crif, Tubal akked Buleḥya. D wikini i d imyurar ixeyyer, yewwi-ten Mass Buzidi, donc Yusef Buzidi, akken teẓram, la dernière fois, j'ai noté di le site-nneɣ umi neqqar toutizi.com, www.toutizi.com, www.toutizi.com. J'ai relevé yiwet lɣelṭa xedmen-tt-id deg Gomis compétition, anda i d-sersen Yusef Zelfani. Au lieu ruḥen ad d-hedren Buzid, Yusef Buzidi, nnan-d Yusef Zelfani, Zelfani d ayen iruḥ, bien sûr. Donc, voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen ɣef wayen akk i d-iḥawec ass-agi, qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil, ad s-iniɣ kan i yiwen i d-yettekkan di le Top Chat, lɛeslama-nwen merra, tsellmem-d akkit fell-i, u nekk i ttsellimeɣ fell-awen, wid i d-yettekkin i le Top Chat-ina. Ad s-iniɣ i Ɛebdu, Ɛebdu, ṣber ciṭuḥ, ṣber ciṭuḥ, ad nefteḥ le Viber, anda tzemreḍ, ma tebɣiḍ, ad d-tekkiḍ, ad d-tessiwleḍ, il n'y a aucun problème. D acu kan, ilaq ad ɣ-teṭṭfeḍ, aṭas i d-issawalen, kečči d zzher-ik. Voilà. Donc, nettkemmil, d acu i f ara d-nawi tura, ad d-nawi, bon, tamezwarut, ilaq ad d-nesmekti belli l'arbitrage, le match akini n Lmuludya n Wehran akked JSK, ad d-yili f uqerruy-is d Mass Arab, u t-id-ɛiwnen Beyuḍ akked Ben Ḥemmuda, le quatrième arbitre, Ben Chehida. Voilà, d wigi les arbitres ara d-yilin di temlilit akini n Wehran, ara d-yilin Wehran, ad d-smektaɣ kan Wehran, le match-ines aneggaru, turarin, le match-ines amezwaru aneggaru n tilɣuɣa-yakini, d le match i terza-d ar le 20 août, anda turar akked Nasr Ḥusin Day, anda niqal terbeḥ, niqal terbeḥ, umbeɛd, bien sûr, Ḥusin Day tégaliser, donc teffeɣ temlilit 1 ɣer 1 gar snat trebbuyaɛ akini, ça veut dire belli, attention, attention, Lmuludya n Wehran ad yili theggi iman-is ula d nettat akken iwata bac ad tqabel la JSK. D acu, nekkni neḍmeɛ, neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad d-tawi abrid-is la JSK. Mass Bouzidi ad d-yuɣal avec une belle victoire. Neḍmeɛ ad d-tawi une victoire, neɣ au moins ad d-tuɣal la JSK avec un match nul. Nettkemmil. Voilà, donc, nettkemmil. D acu ara d-nawi tura, ad d-nprésenter neɣ ad d-nesmekti la journée akini, timlilit akini, neɣ ass akini wis sin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, wa ara yuraren, anwa ur yetturaren ara. Tamezwarut ad d-nini, azekka n wass n lǧemɛa ad d-ilint rebɛa temliliyin. Tin, bien sûr, n JSK akked Lmuludya n Wehran ad d-tili ɣef 4 tmeddit deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran, anda d timlilit ara d-iɛeddin srid neɣ en direct sur di télévision, bla ccek ad tili ɣef Canal Algérie. Tis snat d Ɛin Mlila ara d-yesteqblen NC Magra, yiwet temlilit ara yebdun ɣef ssaɛtin, 14 heures. Ma d le CABA Bordj Bou Arreridj, donc Cabab n Bordj Bou Arreridj, ad steqblen l'Union n Belɛebbas ɣef saɛtin u ad d-iniɣ à 14 heures. Ma d le PAC di tama-s ad testeqbel le CSC Constantine ɣef 3 tmeddit, d yiwen match télévisé. Niqal ur neẓri ara anwa, anda ara turar. I taggara, l'ALFP tvalidi neɣ tumulugi annar n Ddar Lbayḍa, tumulugi-t dinna ara testeqbil le PAC. D acu ur neẓri ara, est-ce que d winna i la domiciliation tura le PAC neɣ xaṭi? Ar zdat ad d-ibin, xas niqal le PAC yebɣa ad iddomicilier i 5 juillet, taggara yeffeɣ-d akkagi. Ass n ssebt ad d-ilint rebɛa temliliyin diɣenni, Biskra ad testeqbel Nnehd ɣef saɛtin uzal, la Jeunesse Sawra ad testeqbel l'USMA, l'USMA yesɛan iɣeblan ussan-akini ɣef saɛtin ula d winna. Rnu-yas l'Entente n Sṭif ad testeqbel Relizane ɣef 3 tmeddit, yiwet temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu srid, en direct. Umbeɛd Cclef diɣenni ad testeqbel Lwidad n Tlemsan ɣef 4 tmeddit, u d yiwet temlilit ara d-iɛeddin diɣenni srid di tiliẓri, di tilivizyu. Tiliẓri, ça veut dire télévision s tmaziɣt. Voilà. Donc, ad ilint snat temliliyin ur d-silint ara, le Mouloudia n Lezzayer akked l'Olympique de Mdiya. Le match il est reporté ɛla xaṭer le Mouloudia n Lezzayer tettiki-d di la Ligue des Champions, ad d-nuɣal ɣur-s am nettat am CRB diɣenni, la Ligue des Champions africains. Donc CRB akked JSM Skikda, d timlilit nniḍen i reportin, xaṭer CRB ad truḥ ad temlil d yiwet terbaɛt n Libya di Maṣer, di Maṣer, voilà. Ad terzu ar dayen, ad nuɣal ɣur-s ula d wakini, ad d-nawi awal fell-as. Voilà, nettkemmil. Voilà, nettkemmil, akka wen-id-nniɣ, nettkemmil tamezwarut ɣef les matchs akini, Lmuludya akked l'Olympique de, dɣa l'Olympique de Médéa est reporté. Donc, Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram, niqal ad turar timlilit-ines tuɣalin zdat terbaɛt-nni, les Buffles de Birgu, neɣ izgaren n Birgu, izgaren iweḥciyen n Birgu, akka i ttsemmin, akka nekkni nettsemmi les Canaries, et cetera. Donc, niqal ad uraren azekka, taggara, timlilit akini tmurt n Lbina ur d-truḥ ara. Ar tameddit akini ur d-yeffiɣ lexbar fell-as. Ṣḥab Lmuludya rzan ar l'aéroport bac ad ẓren ma tedda-d terbaɛt akini, parce que d tikini l'organisation du voyage bac ad d-ruḥen. Ayen yeɛnan Lmuludya texdem-it, lwaǧeb-is texdem-it, meɛna nutni apparemment ur d-ruḥen ara yimyuraren-nni. Yeffeɣ-d lexbar tameddit akini belli terbaɛt akini Lbina yeṭleb akken il y a un problème, ufan-d ssebba, problème, yeɣleq, ɣelqent les frontières, yenna-yas, donc yeṭleb bac ad uraren sur, dans, i tmurt nniḍen, i tmurt nniḍen, ur d-nnan ara, d yiwen lexbar i d-newwi di la page Facebook, la Ligue de football professionnel s taɛrabt. Donc, dinna i t-id-wwin akkagi, nnan-ak ad yili ṭelben i la CAF bac ad uraren i ḥedd tmura nniḍen ur ttruḥun ara ɣer Lezzayer. Taki d tamezwarut ayen yeɛnan Lmuludya, donc yezmer lḥal azekka soit c'est un forfait, soit ils vont contraindre, yeɛni, Lmuludya bac ad uraren ḥedd tmura nniḍen. Donc, am ticki ad texdem un déplacement nniḍen, Lmuludya, wa tini normalement ur yettwaqbal ara. Mais ur teẓriḍ amek la CAF qui décide, amek ma xedmen un recours neɣ kac ḥaǧa ɣef temsalt-akini. Ma d timlilit n CRB, normalement ad d-yilin ass n 6 décembre akini, 6 décembre normalement, d ass lḥedd. Yeffeɣ-d tameddit-akini lexbar belli tarbaɛt n Libya, umi qqaren Nneṣr, teṭleb ad beddlen annar ideg ara uraren, ad ruḥen, au lieu ad uraren deg unnar umi qqaren annar n la police di Lqahira, di Maṣer, ṭelben ad uraren deg unnar nniḍen umi qqaren Petrosport. U beddlen même les horaires, timlilit ad d-tili di Lqahira ɣef 6. Yella waqila ṣṣut, voilà, yetteffeɣ-d ṣṣut akkagi. Donc, au lieu ad uraren ɣef, nniqal ad uraren ɣef saɛtin ɣir rebɛa, dakini lweḥda ɣir rebɛa ɣur-neɣ, taggara ṭelben ad uraren ɣef 6 n tmeddit, lmeɛna-s 5 n tmeddit ara uraren dihina di Maṣer. Voilà, d waki i nezmer kan ad t-id-nini ɣef temliliyin akini, ɣef tilɣuɣa d wayen nniḍen. Nettkemmil. Awen-id-ṭelbeɣ kan ad iyi-d-tinim, parce que ḥusseɣ cwiya un petit problème le son dakini. Bɣiɣ awen-id-ṭelbeɣ ad iyi-d-tinim ma yella le son yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, bac ad nkemmel. Donc, xedmut-iyi-d un petit signal dinna, ma yella yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi ṣṣut. Tanemmirt-nwen, ma tjawbem-iyi-d s lɛejlan. Nettkemmil. Tanemmirt-nwen imi i d-tjawbem akka s lemɣawla, tanemmirt-nwen, c'est une bonne participation akkagi, wala am Sofiane, am JSK Kabyle, Rachid Ouari, Lounas Kassel, Rabaḥ Cerfawi. Tanemmirt-nwen imi d-tennam 5 sur 5, donc ad nkemmel, ulac aɣbel yeɛnan ṣṣut. Tura ad d-nuɣal, akken teẓram ussan-agi iɛeddan, la Ligue de football, la commission de discipline, la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d une convocation, donc une convocation, les secrétaires généraux, les secrétaires généraux, hein, donc, s trumit, secrétaires généraux l'US Biskra, CS Constantine, CS Magra, akked l'OM Médéa. Donc, ssawlen-asen-id ad ɛeddin zdat la commission akini, à cause du non-respect du protocole sanitaire, c'est très important. Mbeɛd ad teẓrem acuɣef. Ass-akini, donc, imi ɛeddan, xedmen-asen une mise en garde. Voilà, d aya i d-yeffɣen, nnan-ak, xedmen-asen une mise en garde, nnan-asen il faut faire attention, il faut respecter ayen akini sanitaire, le protocole sanitaire, bac ur ttaḍnen ara yimyuraren. D'ailleurs, tameddit akini, ma tebɣam ad t-id-nini, nwala d Lheddaf TV, nnan-d azal n rebɛa yemyuraren n Nnehd i yuḍnen. Donc c'est un vrai problème ara yettabaɛen akkagi tirebbuyaɛ, ma yella ur ḥudrent ara iman-nsent, ur ḥudrent ara diɣenni lɣir-nsent, imi ara d-steqblent les équipes nniḍen. Donc yelha leḥder, yelha leḥder, yelha leḥder. Mazal ad d-nawi ɣef wayakini umbeɛd. Nettkemmil. Donc, en matière akka, la réglementation, akken teẓram, la ligue de football, la FAF, et cetera, ssyin ad xedment, bon, la réglementation, faire respecter la réglementation. Iban-d ussan akini, azal n 15 trebbuyaɛ professionnelles, nwatent professionnelles, ziɣ-nni zzmamat-nsent neɣ les dossiers-nsent ur kemmlen ara. Donc ilaq ad kemmlent zzmamat-nsent, fkan-asen-id un délai de 45 jours, tura mazal 40 jours, wigi d Muludya Lezzayer, CRB, l'ESS, Nnehd, Samaɛin Mlila, Paradou, CSC, MCO, USMA, l'Olympique de Médéa, le CABA, JSMS, l'ASO, l'USMBA, le RCR, tikini akkit ur ssawḍent ara normalement ad ttwaxeṭṭint, imi ur d-heggant ara ddusiwat, zzmamat-nsent, bac ad sent-fken la licence pro. Mebla la licence pro, il risque des sanctions, sanctions financières bien sûr, plus les sanctions retrait de points. U ad nẓer, ad netbeɛ tamsalt-akini, ma yella dɣa ad tt-ṭebbqen neɣ ala, ad nwali d acu ara d-yeḍrun. Nettkemmil. Tura nɛeddi dɣa diɣenni yiwet n taluft qui a défrayé la chronique. Ilaq ad teẓrem belli ussan-akini la FAF tdisidi ad s-relancer tamsalt umi qqaren la licence CAF A. La licence CAF A, akken teẓram, i yewwin, i yestaxren, bla la licence akken ur tt-yesɛi ara Yaman Zelfani, xas akkenni fkan-as-id l'équivalence di tmurt-is, di la fédération tunisienne, d akini la DTN n Lezzayer tugi-tt walu. Akini imahat ad yawi Yaman Zelfani, ad icetki, yezmer lḥal ad icetki ɣer la FIFA, u bien sûr la JSK texdem lmeǧhud-is bac ad teṭṭef, texdem kullec, niqal tsakrifyi iman-is ɣef Yaman Zelfani, ur ilaq ara ad yettu takini, tsakrifyi aṭas n leḥwayeǧ la JSK fell-as, parce que tuḥwaǧ-it, tebɣa-t ad yuɣal d anat, ad yuɣal, amek i s-qqaren, d l'entraîneur, d asleɣmay. Malheureusement, la réglementation, elle est ce qu'elle est ɣur-neɣ, l'application-ines diɣen, elle est ce qu'elle est, ur tessaweḍ ara ad yuqem, ad yeqqim. Ihi ussan-akini, mbeɛd ccher i d win nejmaɛen avec la CAF, les DTN n tlata tmura, la Tunisie, Lmerruk akked Lezzayer, akked les responsables n la CAF, nejmaɛen le 4 novembre iɛeddan, anda i tmura-yakini bac ad relansin les sessions, la CAF, akka la CAF A, ad ten-sseɣren, yeɛni c'est un apprentissage. Donc, umbeɛd ad sɛeddin, bien sûr, ad d-ruḥen des inspecteurs la CAF, et ils vont vérifier ma yella leḥwayeǧ tteddunt akken iwata. Ihi, ssufeɣ-d akkagi tura la FAF, tenna-d belli ad tebdu une session, une session ussan-akini, d ass n 5, waqila d i 5 arma d 9 décembre akini, di l'hôtel Mahdi di Sṭawili, anda ad d-ikkin ma drus 25 les candidats. 25 les candidats, kul yiwen ilaq ad iversi 4 imelyan bac ad d-yekki di la formation akini. Malheureusement, amer yella wamek tigi ad d-yekki Zelfani, pourquoi pas. Mais tura, nekkni, l'essentiel, Bouzidi atah da, ncallah Bouzidi ad yenǧeḥ, ncallah ad d-yelli Rebbi tiwwura i Zelfani, ad d-yaf abrid lɛali anda nniḍen, u ad d-yerr izerfan-is akken yebɣu yili lḥal. Anda s-iruḥ uzref-is d lḥeqq-is, ad t-id-yerr. Nettkemmil. Imi ur d-nniɣ lhemm akini, waṭṭan akini n Covid, waki yerwin akkit timsal ussan akini, mazal-it yettnerna, bien sûr, mačči le football kan i yettuci, aṭas n wid yuḍnen, aṭas n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, dɣa gar yiḍelli d wass-a, lḥemdullah, yettṣubbu-d le nombre n wid yettaḍnen, gar yiḍelli d wass-a, 843 n yimdanen yuḍnen di tmurt n Lezzayer. Wwḍen leɛfu Rebbi i 24 tsaɛtin 16 yimdanen, d ayen i yessawḍen tura, wwḍen leɛfu Rebbi 2480 n yimdanen di tmurt n Lezzayer i yewwi waṭṭan akini n Covid, ad ten-iṛḥem Rebbi merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, u ad d-ifk Rebbi, ncallah, ad d-ifk ḥellu s lɛejlan i wid yuḍnen. Voilà, c'est un vrai problème i d-yellan s le Covid akini, yerwi l'économie, yerwi la société, yerwi imdanen anda bɣun llan. Ad d-ifk Rebbi talwit, d aya kan ara d-nini i nettmenni. Nettkemmil. Tura nɛeddi-t ɣer lexbar akini icudden ɣer yiwen llufan yesɛa 3 iseggasen di leɛmer-is, d taddart n Yiɣil Muhu n At Yeḥya Musa, ar tameddit akini mazal ur d-iban ara lexbar-is, iɣab, yettuɣebba akken qqaren, ur ẓrin anda yerra, ma yewwi-t wabɛaḍ neɣ d acu i s-yeḍran. Qelben, aṭas i iqelben, la protection civile, la gendarmerie, imezdaɣ, aṭas i xedmen lmeǧhud-nsen bac ad t-id-afen, ar tura mazal ur t-id-ufan ara. Fkan-d numéro de téléphone, ma yella wabɛaḍ i remarqué quelque chose neɣ ayen, ad tessiwlem ɣer numéro-wat akini, ma tebɣam ad wen-ten-id-fkeɣ, 07 95, ur ẓriɣ ara ma zemren ad d-ffɣen ɣer la caméra. Voilà, atnan d numéro-wat, protection, akka d-tettwalim seddaw-nni protection civile. Voilà, d widak-ina i d numéro-wat. Tzemrem ad tessiwlem ar dihina, ma yella tremarkim quelque chose. Donc, atan numéro nniḍen, atan numéro nniḍen, tzemrem ad tessiwlem ar dakini, bac akkenni tzemrem ad tḥebsem mbeɛd la vidéo, u ad tmarkim numéro-yakini. Tzemrem ad tɛiwnem, ma yella wi iwalan, icukk kac ḥaǧa neɣ ayen, tzemrem wid yettqelliben, imahat ad d-afen aqcic-agi, ncallah ad d-yuɣal ssalamat ar imawlan-is. Voilà, telha lemḥadra diɣen i igerdan, ttɛassawet-ten, ur ten-ttaǧǧawet ara, xas di tudrin, yeɛni, yella laman akkagi, imezdaɣ akkit, mais on ne sait jamais, yezmer ad d-iɛeddi yilef, ad d-iɛeddi uqjun, ad d-iɛeddi wuccen, ad d-iɛeddi, ur teẓriḍ, mebɛid ccer, ncallah ur s-yeḍri walu i uqcic-agi amecṭuḥ, meɛna d lɛali leḥder ɣef wayakini. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, Voilà, nessaweḍ pratiquement ɣer taggara n yisallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Balak ad d-nawi kan un proverbe. Tella, nniɣ-awen, yiwet la page Facebook n yiwen umusnaw lḥaqiqa, wagi d Mass Muḥemmed Ɣubrini, kecmut recherche Muḥemmed Ɣubrini, s yiwet ad tettikim yid-s, à devenir ami yid-s, bien sûr, d yiwen umusnaw yesɛa, yessen aṭas leḥwayeǧ icudden surtout ɣer Ccix Muḥend Ulḥusin akked Si Muḥend Umḥend. Cfiɣ xedmeɣ-as-id une vidéo akkagi, telḥa s waṭas, aṭas i tt-iwalan. Donc yettawi-d isefra u yettekspliki-d diɣen, c'est novateur, hein, ad d-yebdu asefru, mbeɛd ad d-yehder, mbeɛd ad d-ifak. Mačči lemtel, lemtel mačči d asefru. Ad d-yebdu lemtel, umbeɛd ad d-yeḥku, umbeɛd ad d-ifak lemtel-nni, ad t-id-yebdu, c'est un truc un peu spécial. Yenna-yak yiwen lemtel i d-yewwi, yenna-yak widak ur yettagmen, widak ur yettagmen ara, i yesluɣuyen tala. Sluɣuyen tala, wid ur yettagmen ara. Lmeɛna-s d wid ur ixeddmen ara i ireggwin tilufa i wid ixeddmen. Voilà. Wakken d yiwen lemtel yesɛa lmeɛna-s, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad wen-id-rnuɣ wayeḍ, i t-id-kkseɣ akka i la page-ines, ur ilaq ara ad t-id-akreɣ lxedma-s. Yenna-yas win yeqqes uzrem, yettagad ula d aseɣwen. Voilà. Ma yeqqes-ik uzrem, mi ara twaliḍ aseɣwen, ur ẓriɣ ma tessnem aseɣwen d acu-t, aseɣwen am umrar yettwaxdem s yidles. Donc, win iwalan, win yeqqes uzrem, yettagad ula d aseɣwen, yettagad aseɣwen, yettagad aseɣwen, voilà, yettagad ula d aseɣwen, voilà. Voilà. Nessaweḍ-d, nekk ssawḍeɣ-d leqdic-iw ar winnat, mi mazal ad nuɣal ɣef kra n tlufa. Tamezwarut, ad nesɛeddi imahat yiwen usupporter, wagi d Maǧid, ad s-id-nsel i Maǧid, iceyyeɛ-d une vidéo anda i s'est exprimé akkit ɣef winnat. Ad nsel i Maǧid d acu i d-yenna, umbeɛd ad nuɣal ɣef kra n temsal i d-yewwi Mass Crif Mellal. Ad nsel i Maǧid. Aywa. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ. Ben, j'espère que tout va bien. Donc, ouais, donc, encore une fois avec une nouvelle vidéo. Comme lweqt i tt-yefka bac ad tsiwleɣ l'émission directement, donc voilà, je profite de l'occasion. Xeddmeɣ des vidéos, ttceyyiɛeɣ-tent-id, donc voilà. Ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, enfin, c'est un message à passer Monsieur Mellal. Donc voilà la déclaration i d-yexdem i Radio JSK. Franchement, il a tout dit. Donc, il était correct, il était franc. Donc, yenna-d ayen yellan. Ay atmaten, nekk ttwaqenɛeɣ. Et donc, ulamek ur tettwaqenɛeḍ ara deg wayen i d-yenna. Yenna-d des choses, ça veut dire netta dépassé, dépassé, donc mačči netta ara tent-ixedmen, am akken, amedya, l'ouverture des capitales et tout ça, donc parce que il est très courageux. Le fait iruḥ déjà dans des moments difficiles, anda yeṭṭef JSK, yewweḍ anda i d-yenna belli tadrimt-iw ur ẓriɣ est-ce que ad d-tuɣal neɣ ur d-tuɣal ara. Et je pense que ulac argaz ara ixedmen akkagi, tagi ad wen-tt-id-iniɣ akka tura. Donc ulac wara ixedmen baṭel, ulac wara iḍeggren idrimen-is kan akkagi, d lekdeb, tagi ur texisti ara. Et donc, ad s-d-iniɣ, on vous soutient, Monsieur Mellal, ayen akka d-tewwiḍ lha, kemmel projet-ik, k-iɛan Rebbi, tant que mazal tarwa n leḥrir, donc ur ttugad ara, aql-aɣ derrière vous jusqu'au bout. Tura lukan d lebɣi, irgazen yecban wigad-agi, ad nbedd bac ad ten-nɛawen, wa s tikti, wa s iɣallen-is, mkul yiwen s wacu, s les moyens yesɛa, bien sûr, bac ad t-nɛawen ad ikemmel lxedma-s. Mačči d ticmatin ara nexdem, neɣ sabotage ara nexdem, am win yekkaten tigusa deg ucḍaḍ-is. Si kif kif neɣ mi nesserɣen axxam-is. Nekkni nḥemmel ad nsabuṭi. Acu ttmaliɣ lɛin ay atmaten? Tura ma yili yiwen yeḍlem, am ahat yettwakellex, iruḥ i la virgule, donc ɣelḍen-t lɣaci, yelha ad yesterǧeɛ, ad demande des excuses et tout ça, donc Voilà, akken i yeqqar winna, ilaq l'union ay atmaten. Mačči yiwen ad ijebbed akka, wayeḍ ad yernu akkagi. Ay a xuya, atan yexdem 2 ans et demi, ad ikemmel la saison-agi. Ma d agla, ayen akka ixdem ifuḥ, ad iruḥ. Donc, ad d-yas wayeḍ nniḍen, ma lemmer iruḥ, ilaq daɣen ad garantin belli ad s-d-rren idrimen-is, parce que yettaǧǧa kan d lmeskin akkagi. En plus, ad yili urgaz daɣen, ad yili fiable, ad yili mieux que lui, ad ixdem. Yeɛni, ilaq daɣen ad d-iqneɛ. Donc, d tagi i la logique. I tura acu ad d-iniɣ? Wellah, ay atmaten, tellement kul-iw yeččur, xilla ad d-iniɣ, mais comme ad d-nini kan ciṭuḥ, yeɛni, voilà, donc c'est juste ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Wama nekkini, je suis pas un avocat du club, neɣ n Mellal, neɣ Mellal ur ssineɣ ara, ssneɣ kan akken tessnem kunwi, hein. J'ai jamais croisé, j'ai jamais hedreɣ yid-s, rien du tout. Ssneɣ ayagi d Mass Mellal, et puis c'est tout, hein. Et donc, mi yenna-d ayen yelhan, tura kunwi ma d tenna lxir aql-aɣ da, ma d tenna ccer, ur kunwi-nezmir ara i tigad-agi. Kunwi s Leqbayel, normalement, leɛwayed-nneɣ, ur nelli ara akkagi, ur nelli ara d iḥessaden, ur nelli ara d wid yessexraben, donc, yella toujours d wid ibennun, d iteɛqaliyen, d agad inehhun ar lxir, d agad ixeddmen lxir, donc, akka yella kunwi s Leqbayel. I d-ifk Rebbi ayen yelhan, i d-ifk Rebbi taswiɛt n lxir. Et donc, pour la rencontre de demain, c'est vrai que c'est une rencontre très difficile, yeɛni, faut le dire. Donc, ilaq ad ngemmer fell-as. Mais, inchallah, neḍmeɛ un bon résultat, pourquoi pas. La victoire, bien sûr. Yeɛni, kif nefṣel aderɣal, ini-as d tafat. Et donc, acu awen-d-iniɣ? Mi ad akun Rebbi aytmaten, ḥebset akkin lmacakil-agi, ǧǧet argaz ad ixdem, voilà, donc il faut pas nkecmet dans des polémiques, neɣ ad ilaq ara lḥal, neɣ ad nettaweḍ la vie personnelle n yiwen, parce que nesɛa le droit neɣ acu ara imagad-agi. Et donc, j'ai remarqué qu'il y a même, yewweḍ même, yenna-yak ad d-fken numéro de téléphone-inu, et pour les gens, ça veut dire, mačči les gens, wid i d-isawlen, bac mi akka ad d-iseqsi, ça s-d-répondre. Donc, je pense que j'avais d-fken numéro de téléphone personnel, bac ad d-répondre à les questions-nni, aytmaten, je ne pense pas qu'il wa tt-ixedmen, wacu wa tt-ixedmen, franchement. Et donc, argaz-agi, ǧǧet-t ad ixdem, inchallah. Voilà, donc, bon courage i Mellal, bon courage à la JSK, bon courage i Bouzidi, inchallah la victoire azekka, et pourquoi pas, donc, i wali Werda, ma ḍelmeɣ, astaghfirullah, muqma, alḥemdulillah, bqa ɛla xir, taswiɛt-nni, inchallah, fi laman. Voilà, teslam-d i Majid, yewwi-d amek yettwali tilufa, d ṣṣeḥ, wid nekkini bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer kra n les sujets i f-id-yewwi Crif Mellal, xas sɛeddaɣ-awen-id la vidéo-ines. Lemzwir, bɣiɣ ad d-awiɣ le plus, yiwen, un élément très fort, anda i d-yewwi, yenna-yak d nnif i d-yewwin, umbeɛd yessefhem-d kra, yessaweḍ umbeɛd, xas imahat d lḥeqq-is, yeṭleb ssmaḥ d netta, ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna dakini. Di la vidéo-yakini, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ, ad teslem kan i ṣṣut-is, bien sûr, d acu i d-yenna Mass Crif Mellal, di ṛṛadyu n JSK i d-yewwi awal-akini, donc, il vaut mieux ad wen-id-iniɣ clairement, din i d-newwi les extraits-yakini. Slewt-d i Crif Mellal. Encore, kini usiɣ-d kan yewwi-yi-d nnif, kini usiɣ-d xedmeɣ du bien, fehmeḍ-iyi-d amek? Wwiɣ-d idrimen n warraw-nneɣ, idrimen i d-ḥelleɣ sidi-inu, usiɣ-d si lɣerba, ǧǧiɣ-d arraw-iw, bac akkenni ad sauviɣ le club-agi. Asmi d-usiɣ akkenni, ufiɣ-d un terrain, ayennat, miné, comment le club il a été, ayennat, squatté, les biens du club ruḥen irkul. Asma, nekkini je mène une guerre sur le terrain. Keččini teqqimeḍ-iyi di Fransa, i d-teqqareḍ texdimeḍ acemma. A gma nekkini, a gma nekkini, a gma nekkini, a gma nekkini, ala, ad sfehmeɣ kan. Dakini, bon, sya t-id-yessefhem aqcic-nni d-yessawalen, ma qqaren-as Sliman, yettɛeggiḍ, am akken ur yebɣi ara ad as-id-isel. Ad nsel umbeɛd la suite d acu i s-id-yenna. Semmeḥ-aɣ-d a gma. Semmeḥ-iyi, maɛlic ɣelḍeɣ-d, wallah semmeḥ-iyi. Dayen, je me suis emporté. Tura k-ttfehmeɣ-k-id lḥaǧa ad d-uɣaleɣ. Ma d-tenniḍ a gma, tura xaṭer c'est facile ma teqqimeḍ si deffir, ad d-teḥkuḍ. Lukan d-truḥeḍ ɣer dagi ad twaliḍ, tzemreḍ ad trésistiḍ 2 mois, ad trésistiḍ ara, ad d-taseḍ ad d-tefkeḍ lǧehd-ik, taxriḍt-ik, ayen, tamurt-agi, yiwen, voilà, il y a le problème qui se pose. Mais a gma, ma d-thedreḍ, a gma, ma d-thedreḍ, nekk ad d-hedreɣ, ur nettemsefham ara, ilaq ad nemsefham. Mi kfiɣ ameslay, hder-d, kečč ad k-d-rreɣ asawaḍ. Nekni nelli spécialement les micros-agi, nexdem le micro ouvert spécialement bac akken ad tqenɛeḍ neɣ ad k-qenɛeɣ, bac ad tili entre l'approche entre le supporter et la direction. D lḥeqq-ik a gma, d lḥeqq-ik ad tfehmeḍ, ma k-ttfehmeɣ, ad k-qenɛeɣ. Mačči d, aṭas n leḥwayeǧ, tella d la diffamation, aṭas n leḥwayeǧ mačči deg ufus-iw i llan. On essaye de faire que du bien i le club-agi. Mais llan leḥwayeǧ, tikwal, la ɣaleb, mačči deg ufus-nneɣ i tella. Ass-agi, usiɣ-d, nungagi tarbaɛt i yellan en place, nxemmel iɣallen-nneɣ, naffronti di berra, naffronti daxel, tout ça, c'est pas facile. Parce que y a, même il y a un cours, toujours la résistance au changement. Bac ad txedmeḍ un changement di la JSK, yewɛer mliḥ, mliḥ. Nufa-d le terrain, il est miné. Et encore, arǧu, et encore. Ad d-tuɣaleḍ ad txedmeḍ, ad d-terreḍ le projet de la formation, ad tbeddleḍ, ad tekkseḍ quelques entraîneurs de la formation, c'est de la résistance. Llan zik lli ttawin-d les jeunes, keččmen s tmussniwin, ad ten-tekkseḍ, ad d-terreḍ l'équipe première, ad telɛeb les premiers rôles, c'est pas facile. Et aussi les moyens financiers. Nufa-d aṭas, a gma, nufa-d aṭas n wuguren i d-nufa, aṭas les dettes ur tt-nurǧi ara, uqbel ad nili di berra. Uqbel ad nili di berra, mi d-nekcem ɣer daxel, d lkuraj kan i d-nnif i yeǧǧan neqqim. Wamma nekkini, d acu i xeddmeɣ dagi? Je suis en train de perdre mon temps. Ayɣer je suis en train de perdre mon temps? Nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ ayen yelhan, ayagi i bɣiɣ ad xedmeɣ i le club-agi, sacrifier pour le club-agi, yuɣal, nekkini personnellement, je suis en train d'avancer parce que nekkini asmi d-usiɣ ufiɣ-d le club-agi di lqaɛa, ufiɣ-t-id yelɛeb la relégation, ufiɣ-d le club-agi endetté, beaucoup, beaucoup de dettes. Fehmeḍ-iyi? Neɣ le compte kan, le compte ɣelqen, ulac, les comptes ɣelqen. L'équipe 7 mois lawan-nni, 7 mois ttwaxellṣen ara. Il faut que quand même saluer le courage. Voilà, teslam-d, bɣiɣ ad sɛeddiɣ le passage akini, xaṭer iḍelli ur t-id-sɛeddaɣ ara, xedmeɣ-d l'extrait akini, voilà. À vous de voir, yeɛni, d acu iḍerrun, imi ara teslem i umḍebber, yessefhem-d akka, est-ce qu'il vous a convaincu? Nekk personnellement m'a convaincu, ur ẓriɣ ara kunwi, yezmer lḥal kunwi, llan wiyiḍ, mačči akkit, kul yiwen amek yettwali tilufa. Tura, ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal-nwen. Atan usawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim yid-wen, ma twalam wamara, wamara, parce que ma ulac lhedra, c'est vrai, ad nerǧu, ad nwali wi d-yessawalen. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama. Suhil si Paris. Suhil si Paris. Lɛeslama-k a Suhil, ça va? Allô? Ça va Dda Muḥend, wallah ça va. Eh ben, très bien. Amek, d acu ara Dda Muḥend, ad k-nsell, nekk ça va, ak-yehna Rebbi. Eh ben, lḥemdullah. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ass-agi? Ɣef les déclarations. Bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ɣef, ẓriɣ ara le sujet, sliɣ-as tura, ad d-hedreɣ ɣef les déclarations n Crif Mellal iḍelli. Ehe, newwi-d fell-as. I yexdem di la radio la JSK. Oui, oui, ehe. Oui, sliɣ-as, nekkini kan, j'ai kan une question, dagi di Lezzayer, nekkni nehder ɣef le football algérien. Oui. Est-ce que yella yiwwas un président d'un club i yesɛan le courage en direct, je précise en direct, ad iqabel les supporters? Et voilà. Yerna win ara k-yinin kupin neɣ d acu, tebɛeɣ yakk l'émission. Ulac win umi kupin awal. Oui. Même nekkni les supporters, des fois, nettdépassi les limites parce que akken i s-yehwa yella lḥal. C'est un président d'un club. Oui. Ilaq daɣen mačči kan poser les questions, poser s leqder, mačči s leqbaḥa, mačči akkenni. Yerna il a répondu, wala amek i d-irépond. Tura nekkni mačči kan nehder ɣef Crif Mellal-agi, ur yella d gma, ur t-ssineɣ, si JSK t-ssineɣ. Absolument. Mais ur nekker ara. Ur nekker ara argaz-agi, iǧǧa lecɣal-is, iǧǧa lwacul-is, atan mačči kan qqaren imelyaren, 50 imelyaren. Efk-iyi-d anwa wagi d-yefkan 3 imelyaren si lǧib-is. Absolument. Ulac win i d-yefkan amelyar si lǧib-is, ay la JSK. Yefka-d iṣurdiyen. Ad nini yefka-d sin, tlata, mi yefka-d, mi lkuraǧ-nni lweqt-nni wagi d-iruḥ. Anwa ara yesɛun lkuraǧ deg-neɣ, ad iruḥ ad iqerreb. Nekkini iḍelli iqenneɛ-iyi ayen akken i d-yenna, xaṭer mačči kan nhedder kan ɣef négatif, d négatif. Yeɣleḍ. Aṭas n leḥwayeǧ deg yeɣleḍ, surtout di les déclarations. Mais mačči kan ttwaliɣ, ccɣel tura nfehhem-it. Aseggas amezwaru ur t-nessin ara. Tura avec le temps, ḥman idammen-is, yesɛa toujours, yettréagit tikwal comme un supporter, c'est pas comme un président. Mais daɣen ilaq ad yili yiwen deg umkan-is. Ad yili yiwen deg umkan-is, d ṣṣeḥ i d-yeqqar. Tikwal, c'est vrai, il est pas diplomatique, yesteɛref d'ailleurs iḍelli. Yella ara d win yettnufqen akken i s-qqaren s taɛrabt. Yettarra-d akken ay k-d-yerr wayeḍ kan akkagi, mačči ad yeddawar di les virages, ay k-d-yettak s lemɛun. Netta d taberkat, ay d-yini d taberkat, d tacebḥat, d tacebḥat. Mais akken ad d-nini ur yexdim ara, il a répondu iḍelli. Isili nekk ur fhimeɣ ara, 4 snin, 5 snin, a Dda Muɛad, ad nleɛb ɣef tiɣlin. Imeggura-agi kan. La première saison, isellek-itt, yeɛni yewweḍ-d, tella dayen teɣli. La deuxième-nni, iruḥ ɣer championnat, neẓra yakk amek i iruḥ, la dernière journée, amek i iruḥ. Ilindi, nleɛb les groupes, la Ligue des Champions, uqbel ad tfak championnat s 8 journées. Ṣafi ad d-nini yexdem, amek ad d-nini yexdem ara? Yexdem, ama nḥemmel-it, ama t-nḥemmel ara, yexdem. Absolument. Nekkini, c'est mon point de vue. Nekk, c'est mon point de vue, ixuṣṣ-aɣ un titre, nebɣa. Wala nekk bɣiɣ ad nawi championnat, ad nawi la Coupe d'Algérie, neɣ la Coupe d'Afrique. Mais daɣen nitni, ilaq ara neswa ansi d-nɛedda. Mačči d JSK 90 ad nsadder, neɣ d JSK les années 70. Ad nadder JSK-nni n 3 snin ar deffir d acu la nleɛɛeb. Absolument. Ama teṭṭif ara, ama yuli ara sskeṛ, ur nesɛi ara la tension, ur ɣ-yuɣ wara. Absolument. Ilaq dagi ad nettader, mačči ad nettader ara kan négatif, négatif, atan yeɣleḍ di la déclaration yexdem. D lɛebd, yenna-tt-id ma iḍelli, nenna-tt-id déjà acḥal ayagi. Nɣelleḍ arkul, ɛni nekkni ur nɣelleḍ ara? Absolument. Nɣelleḍ arkul, i t-yeɣleḍ, mi hḍer ciṭuḥ, xas ad hedreḍ ɣef les points faibles-ines, neɣ les, ad d-nsemmi entre parenthèses des bêtises i yexdem. D ṣṣeḥ yeɣleḍ, mais daɣen hḍer-d ɣef le positif. Hḍer-d ɣef wayen yelhan. Mačči, iḍelli posin-as la question, exemple, sept, six entraîneurs di 3 ans. D'accord, six entraîneurs di 3 ans. Il faut pas oublier, nesɛedda yiwen useggas di JSK, nbeddel xemsa deg yiwen useggas. Ah oui, voilà. Et la manque d'expérience, yeɣleḍ. Mais atan yettsi ad d-yettrektifiye. Daɣen, amek i tt-id-yufa a Dda Muḥend, yufa-tt-id mačči d ayen ad tqeɛdeḍ deg yiwwas, yerna teẓriḍ xir-iw, aql-ik di Tizi Uzzu telliḍ tqerbeḍ plus. D ṣṣeḥ. Yufa-d terwi, terwi tebberwi daxel. Safi, ilaq le temps. Tura aseggas-agi, ncallah. Ssarameɣ di Rebbi, aḥemmel nḥemmel JSK, nebɣa championnat. Uked akken wigi ixeddmen la polémique, parce que c'est pas des supporters de la JSK, hein. La majorité, c'est pas des, ils ont rien à voir avec la JSK. Absolument. Akken ad ɣelqen axenbuc-nsen, ncallah ad d-iddu Rebbi di lebɣi, ad nawi un titre aseggas-agi, ulac acu ad d-inin. C'est bon. Absolument. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Souhail. D'accord, a Dda Muḥend. Aya, ṣaḥ, ǧǧiɣ-ak lehna. Ṣaḥa, merci. Aya, ṣaḥ, a Dda Muḥend. Voilà. Ṣaḥ. Aya. Tanemmirt-ik. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef le match uzekka, u diɣenni akka, ɣef la situation générale. Voilà, nettkemmil. Lɛeslama si Takfarinas, amek i tettiliḍ? Azul. Azul. Ur k-in-sliɣ ara. Amek i tettiliḍ, ça va? Azul fell-awen, i kunwi? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. I keččini, amek akkit? Ah, ça va, akked Belɛuc-agi, amek? Ah, aql-aɣ, aql-aɣ, aql-aɣ. On essaie. Abelɛuc-agi, abelɛuc-agi, a Dda Muḥ, ilaq ad tḥadar iman-nwen ɣef ubelɛuc-agi. Ah, wakini, nettḥadar iman-nneɣ, ur netteffeɣ ara, nettagad, nettagad. Nettagad ad neffeɣ. Awa, ad iɛeddi, ad iɛeddi. Ha? Ad iɛeddi. Inchallah ad iɛeddi. Juste un mauvais souvenir, un mauvais souvenir, amek qqaren. Inchallah, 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 d ayen i nebɣa, bien sûr. Inchallah, akk ad d-afen le vaccin, ad iɛeddi. Inchallah. Ama ma udfel. Absolument. D ayen i nettmenni, bien sûr. Il a fait des dégâts. Wid yemmuten, ad ten-yeɛfu Rebbi, wid ihelken, ddektar, amek qqaren. Inchallah. Akka i ddunit. Akka i ddunit, absolument. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini, Takfarinas? Ah, tebɛeɣ-kem, aqcic-agi d-ihedṛen, akka tebɛeɣ-kem deg wawal-is. Ilaq tidet ad tt-id-nini. Ah, tidet ad tt-id-nini. Ah, oui. Parce que nekkni s Leqbayel-agi, neɣ Leqbayel-agi nettɛeggiḍ, nettkawem uceṭṭiḍ, amek yeqqar Lwennas, Dda Lwennas. Wallah. Ih, acu yexdem tura d 2 ans neɣ 3 ans, deg wasmi yella Crif Mellal, amek i s-yenna uqcic-agi, mačči ur t-ssneɣ, mačči d ameddakel-iw, ur jamais que, Oui. Slit kan akka, à travers, akka, c'est un président de la JSK. Acu yexdem du mal bac ad neɣli fell-as? Acu yexdem? Absolument. Yella-d awal-nni, yeǧǧa kullec i Lalman, il était bien, ama nekkni dagi, on est bien, acu ixuṣṣen nekkni dagi? Ad nettazzal, c'est l'amour de la JSK i t-yewwin. D idrimen, iṣerref idrimen ɣef la JSK, acu ad rebḥeḍ? Hein? Oui, oui, absolument. Ur fhimeɣ ara nekkini. J'arrive pas à comprendre, nekkni s Leqbayel-agi, ad teddu iman-iw akk, ad teddu akk, ad teddu akk iman-iw, parce que ur nelhi ara gar-aneɣ. Oui, oui, oui. Ur nelhi ara gar-aneɣ. Ilaq ad d-nini tidet. Tura, ilaq ad netteffer, toujours ad netteffer. Qu'est-ce qu'il a fait du mal, urgaz-agi? Sad meskin, amek i k-yenna uqcic-agi? Isuffeɣ-itt-id, teɣli, daqqa ad teɣli, ad teɣli. Ouais. Après, nuɣal neklasi deuxième. Après, nلعب la finale de la Coupe d'Algérie. Neklasi quatrième, uqbel, voilà, acu d-, kulci yexdem ukli. Acu, qu'est-ce qu'il a fait du mal, urgaz-agi? Oui. Ɣer nekkini, ur fhimeɣ ara nekkini. La, ur fhimeɣ ara amek, ha? Absolument. Yelha ara lbaṭel, lbaṭel yelha ara ddem. Bien sûr. Lbaṭel yelha ara. Ulac wi ikerhen lbaṭel am Leqbayel, normalement. Aqbayli n ṣṣeḥ, Aqbayli n ṣṣeḥ, jamais ad yeqbel lbaṭel. Neɣ xaṭi? Akka a Dda Muḥ. Akka a Dda Muḥ, normalement. Ayɣer ad d-taɣeḍ lbaṭel ɣef wabɛaḍ? La, zik-nni, même zik-nni, Leqbayel, jamais, ur sɛin ara lḥebs-agi, ad k-ssufɣen i ttufiq. Ça veut dire, tu as fait du mal, ad k-ssufɣen i taddart, i ttufiq. Ur txeṭṭuḍ, ur tezwaǧeḍ dinna, ur txeddmeḍ rien du tout, ad k-ssufɣen i ttufiq. Ça veut dire, tu n'existes plus. Absolument. Kif kif. C'est la même chose. Ur nḥemmel ara lbaṭel-agi nekkni. Lbaṭel, win ixdem lbaṭel, dayen, yettekki ara deg udrum, dayen, yettekki ara taddart, c'est fini. Amek ad d-truḥeḍ tura keččini, il y a des gens, ils sont manipulés partout, qqareɣ ara, ɛla kulli ḥal, ad nansa, ad s-xedmen l'étiquette, voilà, kaki, kaki. Argaz-agi, acu ad trebḥeḍ la JSK? À part la fierté de servir la JSK, acu ad trebḥeḍ? Ulac. Ula idrimen-agi yellan ɣer la JSK. Absolument. Ur ẓriɣ ara nekkini ad truḥeḍ s Lalman ar nat bac acu ad d-tawiḍ? Ur acu ad d-tawiḍ akked tmurt-nni, s tmurt-nni din i d-nekker, din i d-neɣra, ad nmeqqer, ur neẓra ulac acu ad d-trebḥeḍ akked tmurt-nni. Y a rien à gagner, quoi, à gratter. Oui. Ilaq lbaṭel-agi, la, qerba d axsar-agi. Lbaṭel-agi. Absolument. Yeshel, yeshel, nḥemmel lbaṭel, nessuɣ, a sidi nɛedda, même asmi, lawam-agi cfiɣ-as nekkini, meskin, ulac win yettkritikin ara. Asmi yemmut, dayen yemmut meskin. Ah, oui, tura yelha tura. Zik-nni, kif kif, c'est la même chose. D ṣṣeḥ. Ixdem urgaz ad yexdem, iruḥ ad tessinyas ad yexdem, fket-as lweqt. Puis lui donner le temps. Yerra-nneɣ, d ayla-nneɣ. Xas ixeṣṣer, d ayla-nneɣ. Absolument. D aɣaṭṭi. Absolument. Ayɣer ddɣel-agi? Yewwi ddɣel-agi. Akka, ad ten-id... Ha? Ad ten-id-yehdu Rebbi. Voilà, wid yettuqamen, yettruẓen ifadden n wiyaḍ, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ma d wid ixeddmen, ad ten-iɛin Rebbi. D ayen kan i nezmer ad t-id-nini, i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini. D ayen i nezmer ad d-nini, ad ṭṭixren i tkerkas, ad ṭṭixren i lbaṭel. I lbaṭel, i lbaṭel yeshel. Awi-d win ay yebnun. Oui, absolument. Et c'est des gens qui ont le courage de faire face. Fket-asen afud, fket-asen lkuraj ad xedmen. Tixer, tixer i truẓi. Absolument. On a partout, wid ixeddmen la couronne, on a partout. Mais c'est quelqu'un qui vient signer de bonne volonté. Laisse-le travailler. Kunwi d Rebbi, a sidi. Oh. Absolument. Dagi ad kfan lehdur. Acu ad nini? D ṣṣeḥ. La, aql-aɣ nilwa, sehcna. Quand on voit sur les réseaux sociaux, tu vois, ah, non, mais c'est pas vrai, c'est quoi ça? Ça veut dire, nettwara s dawsu. Nekkni s Leqbayel, nettwara s dawsu, dawsu. Ur ẓriɣ acu nexdem, à chaque fois. Ur ẓriɣ ara pourquoi ur nelhi ara gar-aneɣ. Ayɣer ur nelhi ara gar-aneɣ? D ṣṣeḥ. Ayɣer? Yerna win-ik a Dda Muḥ, ma win-ik ma yerbeḥ. Ma k-iɛawen ara, ma yerbeḥ, k-dérange ara. Tura wagi, tura la yessa-d la JSK ad ixdem lḥaǧa. Au moins, on va être fier, ad nzux. Ad nzux, ad la JSK aller au sommet. Absolument. Ur ẓriɣ ara, nekk, nettak afus, akka, akka. I zzman aqdim. Akka, a Dda Muḥ, semmeḥ-iyi, ma ɛeṭṭleɣ ciṭṭaḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Takfarinas. Ttḥadar iman-ik. Afud igerrzen i keččini. Afud igerrzen i la JSK, azekka daɣen ticki ilaq ad d-awin, Ncallah, ncallah. Ayen ilaqen. Ncallah. Ad s-nini nekkni, il faut jouer avec le cœur et le courage, et puis c'est tout. On peut faire quelque chose. Absolument, ncallah, pourquoi pas. Ils peuvent, c'est juste, il faut croire, il faut ad amnen s yiman-nsen. Absolument. D awal lɛali, a Takfarinas. Akka. Ncallah, a Takfarinas. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Takfarinas. Allez, afud igerrzen, ǧǧiɣ-ak talwit. Tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Takfarinas i d-issawlen di Lkanada. Di Lkanada i d-issawel Takfarinas, sini, tanemmirt-ik. Azul, azul. Salam alaikum, a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, wa ɛlikum ssalam. Anwa i d-issawalen? Lḥaǧ Rabeḥ Kidali Bunab. Lɛeslama-k a Lḥaǧ Rabeḥ. Ça va? Allô? Ça va, lɛeslama-k, oui, oui. Ma yesselm. Ayen bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ini-ak-id uqcic-nni amezwaru-nni. Voilà. Eh ben, très bien. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, wallah. Wallah. Wallah, ayen bɣiɣ ad k-d-iniɣ, i k-d-iniɣ. Eh ben, très bien. Amen bṛebbi, ayen bɣiɣ ad k-d-iniɣ, i k-d-yenna. Eh ben, très bien. Yerḥem baba-k. Ifka, iniɣ-ak-d muqel yexdem, lmustaḥil yexdem. Oui. Aseggas amezwaru, finale de la Coupe d'Algérie. Oui. Deuxième année, il est champion d'Algérie. La troisième année, ilɛeb, Allah lɛaḍim, nḥerrem kan axxam, les supporters akka heddren akka, kan akka. Wallah, oui, kusen dawd, ddan tapis. Ddan tapis, ad trikiti deg-s. Iɣ imezwura bden ara les entraîneurs, iɣ Lqader Belqasi bden ara les entraîneurs, Oui. Iɣ Abdelkader Xalfi bden ara les entraîneurs, Eh oui. Iɣ ɛndi yehder Rebbi uxlaṣ. Allah lɛaḍim, akka k-d-nniɣ ṣṣeḥ. Nḥemmel JSK, mais kra n les supporters, wallah, bɣan ttkerriḍ. Oui. C'est malheureux. Ad nxezzu cciṭan, xaṭer nekkni nesɛa les supporters, d les supporters yessnen, d les supporters yettḥessisen. La d-yettḥessisen, ayen zednen ad d-yini. Oui. Fehmeḍ amek? Ayen zednen ad d-yini. Lɛebd amusnaw xaṭi, lɛebd amusnaw ad iḥeqqeq, ad iqadder lɣaci. Ad iwzen. Acu d-yini. Ad iwzen awal-is. Ad iwzen imeslayen-is. Ah, oui, oui. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik. Akka i xeddmen lɛibad ad ttṛebban. Mačči rwaḥ kan ini-d, rwaḥ kan ini-d, acu deg ixuṣṣen? Aql-i mi d-iniɣ, ya Rebbi astaɣfirullah, ya Rebbi astaɣfirullah, di ttuɣal urgaz am wagi, yeḍmeɛ ma yecban taki. Absolument. Astaɣfirullah. Astaɣfirullah. Ay, ǧaw d anessim. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, aya, beslama. Ḥemmel-ik, beslama. Tanemmirt, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, mazal ad nernu ciṭuḥ, xas neɛya, maɛlic, ad nernu ciṭuḥ yid-wen. Azul, anwi d-issawalen? Lxir a Mesɛud Belqasem. Axir, anwi d-issawalen? Qqaren-iyi Ḥsen, bon, dagi Tizi Wezzu, Monsieur Karnouf. Eh ben, lɛeslama-k, Monsieur Karnouf, amek i tettiliḍ, ça va? C'est un plaisir de vous avoir comme ça au téléphone, après plusieurs tentatives, hein. Eh ben, Allah ɣaleb, mačči deg ufus-iw, ɣiwel, win d-izwaren ad iɛeddi. Allah ɣaleb. Ah, ok. Donc, tura, je suis en direct, non? Aql-ak en direct, ḥader i d-teqqareḍ. Eh ben, ah, la, la, on est respectueux, hein. Lmeɛna sewzen lehdur-ik. Nekkni, la règle ɣur-neɣ qqareɣ-t akk i yimdanen. Imi d-tenniḍ aql-aɣ en direct, c'est-à-dire mačči wzen lehdur-ik dans le sens, balak ad d-tiniḍ des choses privées, ayen gar-aneɣ. Tfehmeḍ amek? C'est dans ce sens, wama nniḍen sɛant les règles nniḍen. Ha, d ayen ilhan, d ayen yessefraḥen. Eh ben, asawaḍ ɣur-k. Merci. Voilà, je voulais juste intervenir ɣef les événements, les derniers événements, la JSK, notre club, notre cher club. Absolument, oui, oui. Et donc, isem-is, tura, Crif Mellal. Crif Mellal, on doit, akken i s-yehwa nella. Oui. Crif Mellal, asmi d-yusa, yufa-d, il y avait personne, il y avait personne i yebɣan ad yeṭṭef la JSK. Absolument. Donc, meḥsub si wansi yellan, iruḥ-d s lkuraj, s unat, ainsi de suite. Akk-nni, yufa-d les caisses vides, yufa-d la JSK deg ubrid. Oui. Wallah, je me souviens, tiqraɛtin n waman, l'eau minérale, sɛan la JSK, les joueurs, sɛan aman. Oui, voilà. Donc, c'était vraiment triste. C'était la clochardisation totale de la JSK. Oui. Tura, tout le mérite est pour lui. Tout le mérite est pour lui. Tura, bon, il y a des gens qui lui demandent, qui lui demandent des résultats immédiats, des résultats immédiats, d lmustaḥil, c'est pas possible. Ah, mais c'est pas possible. Oui, oui. Yernu, tura, nekkni, les supporters de loin, de loin, on neẓra ce qui se passe akk, hein, on neẓra ce qui se passe. Oui, oui. Mais l'état du terrain, gma, il est miné, l'état du terrain, mačči d kra ara d-ifrici Crif Mellal, mačči d kra ara d-ifrici daxel-nni. Oui. Absolument. Donc, mačči d kra ara d-ifrici daxel-nni. Tura, asmi d-ilḥeq la JSK Crif Mellal, asmi d-ilḥeq la JSK, yenna-k belli ad d-awiɣ 50 milliards. C'est vrai qu'il-a-d awal-agi-nni. Oui. Je crois que 50 milliards kan i d-yeddem, han daxel ukabar, han i d-yawi, han isers akkagi deg winna, han isers akkagi i la JSK. Mačči akka, mačči akka xeddmen medden. Bien sûr. Yenna-d 50 milliards-agi, mais dans 3 ans, 4 ans, mačči deg yiwwas kan akka d-yawi 50 milliards akka t-id-yessers. Ad k-id-iniɣ taki, ad k-gezmeɣ kan ciṭuḥ awal-ik kan akka, ha? Yeɛni pour donner, c'est une sorte de caricature i bɣiɣ kan ad tt-id-awiɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wakken win ad d-yawin idrimen-is, ha? Nekkni déjà, bac ad nawi 50 melyan, ad nruḥ ar ḥedd leswaq ur iṣeḥḥa ara, ad tafeḍ akkit nugad, ad ten-neffer akkit, ḥader ad k-t-nawi. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Nettagad ɣef yidrimen-nneɣ. Ad k-id-yawi yiwen 50 milliards, 50 milliards kan akka, ḍegger-iten kan les caisses. Yerna Belqasem, l'état du terrain, l'état du terrain de la JSK. Oui, oui. C'est un sujet très long. Oui. Wallah, ma ẓriɣ, donc, ana k-iniɣ, wakken, mačči vite, je vais être cohérent di les idées-inu. Oui, oui. Le problème, les SSPA-nni, les supporters ur nessin ara, les joueurs daxel-nni, les clans, les entraîneurs, mais mačči vite, mačči d kra, mačči d kra. Compliqué, oui, oui, compliqué ddeɛwa. Crif Mellal asmi d-yusa meskin, ur yessin ara akk ccɣel-agi-nni, ur yessin ara. Iruḥ-d s yidrimen-is, c'est vrai que s yidrimen-is. Donc, même netta tura yewqeɛ daxel-nni, Ad yuɣal ar deffir ur yezmir ara. Ad ikemmel ar zdat, c'est un vraiment mini ur yezmir akk meskin la pression-nni. Ad nini, sincèrement, ilaq-as le courage, ilaq-as, nekkini ur k-skiddibeɣ ara. Wallah, dernièrement ruḥeɣ ɣer le bureau la JSK, surtout avec la venue de Didi, ruḥeɣ ɣer le bureau la JSK, juste pour les encourager, pour exprimer ma solidarité. Nniɣ-as aql-i yid-wen, xaṭer nniɣ, ils reçoivent msakit des insultes de partout, vraiment. Oui, oui, absolument. Alors, la JSK, la JSK, asmi teṭṭef Crif, asmi teṭṭef winat, le défunt, winat Ḥennac, fell-as yeɛfu Rebbi. Asmi yeṭṭef-itt, la JSK était debout administrativement. Il y avait une certaine discipline daxel le club ɣef tikkelt. Donc, Ḥennaci n'a pas trouvé de difficulté i wakken il va prendre la machine en marche. Oui, oui, oui. Mais 20 ans, 30 ans, 20 ans, 30 ans plus tard, a gma, la JSK, elle est livrée à elle-même. La JSK, c'est la clochardisation totale. Mačči d kra. Oui, absolument. Ulac, c'est plus le chien, ulac, fehmeḍ. Donc, tura Crif Mellal, aṭas ṣaḥa, nekkini personnellement, ad nettwala akkagini. C'est vrai que keččini ara, c'est vrai que d ajdid sur di le terrain de football-agi akk. Acu, nekkini personnellement, ma ttwaliɣ yella yid-s les gardiens du temple, les gardiens du temple. Ẓer les gardiens du temple. I leɛnaya-k, ur keččem ara lɛalaqat, kul yiwen amek yettwali. Oui, oui, ruḥ, allez-y. Bien sûr. Ruḥ, allez-y. Yella Milud Iboud, tettkel fell-as. Tawinat, Ɛebdeslam Kamal daɣenni, c'est un ancien joueur daɣenni, d argaz n lɛali daɣenni. Ma twalaḍ dagi llan daxel-nni akk-nni, siwa confiance ad txedmeḍ i winat-agi i la JSK, siwa confiance ad txedmeḍ i Crif Mellal. Absolument. C'est des gages de confiance quand même. C'est des gens, fkan di la JSK, fkan di la JSK, bac ad ten-tcekkeḍ en quoi que ce soit. Voilà, c'est ça. Usan-d bénévolement, usan-d i wakken-nni ad ssalin la JSK akk-nni. Ma ara nwali sur les réseaux sociaux, ad reggmen akk Dda Lmulud, ad reggmen akk akk-nni, wallah, c'est triste. Wallah, c'est triste. Bien sûr, bien sûr. Acu, meḥsub la JSK, wigad-agi ṭṭfen la JSK doivent penser belli mačči weḥd-sen i llan, il y a des gens qui les soutiennent, il y a des gens qui sont derrière, aql-aɣ yid-sen nekkni akk-nni. Pour le projet, le projet de la JSK, mačči yiwwas kan akka neɣ sin kan, la baguette magique, la baguette magique. Tura, la JSK, elle est en train de se restructurer. Elle est en train de se restructurer. Ama sur le côté administratif, isem-is qal, CSA-nni, avec Ayt Mulud-agi, balak, inchallah, ad d-yawi lḥaǧa n wejdid. La SSPA-nni, les investisseurs-nni, akken, inchallah, ad d-fken ciṭuḥ iṣurdiyen, akken, ainsi de suite, akken, i wakken ad neffeɣ seg winat-agi-nni. Ma nettqarren iman-nneɣ nekkni ar Lmuludya, neɣ nettqarren iman-nneɣ ar wigad-agi nniḍen akk, ainsi de suite, akk, wigad d iṣurdiyen n ddewla, s wacu la xeddmen, s iṣurdiyen n ddewla. Enfin, kul yiwen yufa les moyens-ines amek. Ur d-neqqar ara, yeɛni, leḥwayeǧ akini, c'est un choix, kul yiwen amek. Si Rebbi sɛan iṣurdiyen n ddewla, ccarika, Lmuludya sɛan iṣurdiyen, parce que d ccarika, mačči d iṣurdiyen-nsen. Mačči d iṣurdiyen, l'argent. Non, mais, a Si Ḥsen, mais tamsalt-agi, la JSK s yiman-is ugin ccarika. Amek ara txemmem? Non, non, cukkeɣ ara, si, llan wid yugin, llan wid yugin. Llan wid yugin ccarika, yenna-yak xaṭi. Ccarika, parce que ccarika ma truḥ diɣenni, il y a ses conséquences. Ad tekcem ccarika, ad taɣ la JSK. Et elle peut transformer akk, ad texdem akken s-yeɛǧeb, ad tennumi DG s-yeɛǧeb. C'est ça, u akken diɣen, ça peut ne pas arranger les gens. Donc, ur qqar ara, tura, Lmuludya, nnan-as Sonatrach, fkan-tt i Sonatrach, neɣ Sonatrach, elle nomme win tebɣa, ad tekkes win tebɣa. Ur yezmir ad d-yehder. Est-ce que keččini, JSK ad tqebleḍ takini? Llan wid ur tt-iqebblen ara. Tura, Crif Mellal yeqqar, mais le meilleur moyen, le meilleur projet, d ṣṣeḥ, akka tt-id-yexdem, akka tt-id-yewwi, et encore, dernier, c'est vrai, l'ouverture du capital akini, yesɛa un sens. Yesɛa un sens bac ad kkin akk yimdanen deg-s. Imi ara kkin yimdanen deg-s, un maximum, il va investir, ad yettekki le capital. Donc, ad ilint c'est des actions. Les actions, keččini, tewwiḍ-d 20 melyun, ad tegreḍ des actions n la JSK. La JSK tesɛu de l'argent frais, s ara tesselḥu, s ara d-tawi de bons joueurs, ad tebnu des infrastructures, ad tebnu un centre commercial, kečč tesɛiḍ les actions-nni, à long terme, à long terme ad trebḥeḍ. Akken ara terbeḥ la JSK s yidrimen-nni, ara trebḥeḍ ula d kečč. Donc, ça, wagi daɣen-nni d lɛali-t. Akken tzemreḍ ad as-teɣreḍ i ccarika, i ḥedd, les entreprises publiques neɣ privées, ad d-truḥ ad taɣ, ad tesɛu la majorité akka am CRB, akka mačči CRB, daɣen, c'est une société privée, je crois, neɣ xaṭi? L'USMA, c'est une société privée, à ma connaissance. Swaswa, swaswa. Donc, ma yella winna dinna, ben, il fait ce qu'il veut, ines ccarika. Mais la JSK, il y a des réticences sur certaines choses, sur ce qu'on appelle les valeurs, le symbole, le symbole, le symbole. Voilà. Tura, Crif Mellal, mi d-yewwi ṣurdiyen-agi-nni, il a été clair, meskin. Yenna-yak nekk a xuya, ma yella win qui est capable ad d-iruḥ a sidi ad tt-yeṭṭef, il est le bienvenu, ad d-yawi kan iṣurdiyen, bien sûr. Il faut qu'il soit remboursé urgaz-agi-nni. Oui, absolument. Il faut qu'il soit remboursé, et il va être remboursé waḥed 20 à 30 milliards i yeṣerref. La JSK ad s-tt-yefk. Nekk, Ayt Mulud, le CSA actuel, inchallah, kan il va se restructurer, xaṭer ni daxel-nni akk c'est des magouilles. Leɛnaya-k, leɛnaya-k. Tettekkiḍ daxel CSA bac ad d-tiniḍ llant les magouilles? Ala. Ayen ara t-accusiḍ les magouilles, tkecmeḍ, tettekkiḍ, yella wasmi tḥeḍreḍ les réunions? Xaṭi, xaṭi, a Si Ḥsen, a Si Ḥsen. Qqim kan deg wayen i nettwali i d-ibanen. Tura ma nexzer daxel, ur neẓri ara, ur zmireɣ ara ad ḥekmeɣ ɣef kac ḥaǧa ma yella ur yelli, imahat ur yelli. C'est-à-dire, am ticki, c'est une accusation gratuite, neɣ xaṭi? Awal-agi, je le retire, fehmeɣ, je le retire. Mais une chose, voilà. Une chose très claire, belli CSA-nni, il est vraiment, il y a un dysfonctionnement total daxel-nni, il y a des disciplines qui n'existent même pas, fehmeɣ. Il faut que, ilaq une transparence daxel-nni. CSA-agi, ilaq une transparence. Taki d ṣṣeḥ, taki d ṣṣeḥ. Le CSA, ilaq ad yesɛu un fonctionnement transparent, anda ad d-ttbinen kul yiwen d lḥeqq-is. Yettiki i CSA, donc, certainement ixeddem, iqeddec, yettewqam, bien sûr, kul yiwen yettqellib lfayda-s diɣenni. Swaswa. Nekkni nenna-t-id plusieurs fois, nenna-d akkit dans l'histoire d'un club, ḥaca le supporter qui n'a aucun intérêt dans un club. Le propriétaire, le dirigeant, l'entraîneur, les joueurs, les actionnaires, oui, sɛan des intérêts. Sɛan des intérêts au sens deg idrimen, au sens de bénéficier en quoi que ce soit. Mais tandis qu'un supporter, xaṭi, un supporter, yettsupporti, yettxelliṣ bac ad iwali tarbaɛt-is tettaẓ ar zdat. Exactement. Voilà, hadi. Exactement. Tlaq une transparence daxel-nni. D'ailleurs, ma ẓriɣ ara, walaɣ ussan-agi la vidéo n Miloud Iboud, ihḍer-d ɣef CSA-agi-nni. Miloud Iboud ihḍer-d ɣef CSA-agi-nni, long passage akkenni. Waḥed 5 minutes la vidéo-nni. Anda i k-yenna tout le monde ilaq ad d-awin le bilan-nsen si 90 ar tagi-nni. Ḥaca ma tura, i wakken ad d-banen anda les transferts, les joueurs, ainsi de suite, fehmeɣ, il faut qu'il y ait une transparence di ccɣel-agi-nni. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, nehḍer 15 dqayeq. Llan wid yettraǧun bɣan ad ssiwlen. Pas abuser de votre temps, balak, certainement, llan wiyaḍ akk. Llan wid i d-issawalen, u l'émission ilaq ad teḥbes. Donc, je peux pas rester 3 heures. Je tiens à vous remercier infiniment, acu txeddem akk-nni d ayen yessefraḥen akk-nni, nekkni s wigad ibennun. Et la JSK, aql-aɣ deffir-s nekkni, ama terbeḥ, ama texṣer, nekkni aql-aɣ yid-s, s wigad ibennun. Eh ben, tanemmirt. Aya, ǧǧiɣ-k di lehna. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Voilà, nettkemmil, ad nernu kra, balak ad nernu ciṭuḥ, ad nernu une dizaine de minutes, c'est vrai, nṭewwel cwiya d Mass Kernuf Ḥsen, ad d-isawlen dagi Tizi Uzzu, balak ma d-yernu yiwen neɣ sin, ad sen-id-nsel, mais axir ur netteffeɣ ara les sujets. Mi ara netteffeɣ les sujets, c'est d ayen i ɣ-yettawin deg usennan ar tmellalt, i tmellalt ar tyaziḍt, tayaziḍt ar winna. Ileḥḥu la discussion. Donc, newwi-tt-id deg usennan ar tmellalt, i tmellalt ar tyaziḍt. Ẓriɣ ma tessnem tamacahut akini, tamacahut tiqdimin tikini. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim akkagi arma d 10 d uzgen, ma yella wara d-yernun, ad d-iɛeddi, ad t-id-nesɛeddi akkagi tura. Mulac, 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 neḥbes. De toute façon, ɣef 10 d uzgen, ad tfak l'émission. Asawaḍ ɣur-wen. Allô, allô, allô. Allô, allô. Azul, axir, anwi d-issawalen? D Ɛumar, Ɛumar di Lille. Ɛumar di Lille, ɛeslama-k a Ɛumar, ça va? Ça va, i kečč a Dda Muḥ? Ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ, ça va, lḥemdullah, on essaye, on fait de notre mieux. Tant mieux. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi kečči a Ɛumar? Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ kan ciṭṭuḥ, ayen nnant-id akk wigi iɛeddan. Oui. Xilla-nni nnant-id akk. Oui, oui. Donc, zemreɣ ad d-fkeɣ un petit résumé. Oui, allez. Kul aseggas nettɛawad asifeẓ. Ɛiwed, ad nɛiwed, ini-d, ula kečči ɛiwed-d, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tesma, ɣef temsal-agi d-tettqeṣṣirem akk, nniɣ-as kul aseggas ilaq alma nɛawed-asent akk ifeẓ. Oui, oui, twalaḍ. On n'arrive pas à avancer, a Dda Muḥ. Wissen ayɣer? Ntezzi. Ntezzi, nettenneḍ. Akken s-yenna Ayt Mengellat, ntezzi, nettenneḍ. Ddeɛwessu neɣ amek? Wallah ma ẓriɣ. Pourtant, les choses, normalement, elles sont claires. Wallah, globalement, elles sont claires. Mais akka. Ah, ils sont très clairs. Akka. Yewɛer, ah. Yewɛer, ass-a, l'avance i tmurt n uẓar, ayɣer, yeɛni, mi truḥeḍ ad taẓeḍ aqeddim, ad k-rren ar deffir sin, tlata. Oui. Malheureusement. Les choses ttwaxdament normalement avec sagesse, leɛqel et tout ça, voilà. Avec beaucoup de discernement et tout ça. Oui. Mais dinna, j'arrive pas à comprendre akk amek i teddunt temsal. Amek i teddunt tlufa. Et pourtant, ça concerne une gestion, quoi. Ça veut dire, quand tu dis gestion, il y a le mot gérer, la gestion, txerḍ akk deg-s les maths, txerḍ akk deg-s la raison, txerḍ akk deg-s beaucoup, beaucoup de choses. Oui. Mais ayen kan nettwali akk, ça n'a rien à voir avec la gestion-agi, ccɣel d lxaluṭa. D acu, à chaque semaine, un nouveau scénario, une nouvelle affaire. Au lieu ad tezziḍ, ad tettenḍeḍ ula d keččini, ini-aɣ-d d acu d le problème, ini-k i t-identifiyeḍ. Allez-y. Amek a Dda Muḥ? Sefhem-aɣ-id d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, parce que tettezziḍ, lweqt yettɛedday, mais je n'ai rien compris au sens clair. Ur tefhimeḍ ara. Ur tefhimeḍ ara. Fhimeɣ ara. Nniɣ-ak. Ah, oui, oui. Ah, oui, oui, yeshel, yeshel. Il faut identifier. Ɣef ayen i k-iḍerrun i la JSK. Acu kun nhedder ara sin, namuc ur nettemsefham ara. Ruḥ, allez-y. Nniɣ-ak, ɣef ayen i k-iḍerrun akk i la JSK. Oui. Nniɣ-ak, à chaque début de saison, à chaque match de la saison, nniɣ-ak, il y a des nouveaux scénarios, on revient toujours à la même chose. Les mêmes polémiques, le président, est-ce qu'il est légitime, est-ce qu'il y a des neɣ xaṭi, est-ce qu'il y a des neɣ xaṭi, l'équipe, est-ce qu'elle est bien neɣ xaṭi. On est toujours là. Ça fait, c'est la troisième saison, tura. On est toujours là. On n'arrive pas à avancer. Alors, c'est quoi le problème? Que j'arrive pas à identifier le problème. Ayɣer nuganas azat? Ayɣer nugan Azazel? Parce que wigi d-isawalen ukk, les gens, ça veut dire des supporters et tout ça, ils sont tous pour, ça veut dire, que la JSK avance. Oui. Wid umi nsell ukk, ils sont tous pour que la JSK avance. Oui, mais en réalité, à chaque fois, il y a des problèmes ijdiden i d-yettxlaqen. Oui. Alors, nekkini, j'arrive pas à comprendre. Eh, c'est vrai. Est-ce que ça veut dire, c'est le fait que la transition entre l'ancienne JSK et la nouvelle ne s'est pas faite d'une manière, ça veut dire, professionnelle? Oui. Axaṭer on voit, ça veut dire, le professionnalisme d isem kan. Depuis 2010, on voit pas un club professionnel, quoi. Eh, absolument. Sur la transition, ayen akken ilaqen ad yettwaxdem comme infrastructure, comme, ça veut dire, une base, yettwaxdem ara. Oui. Après, tura, n'importe qui, win d-yusan kan akkagi, il peut se permettre, ccɣel, de faire un commentaire, de dire, de se mettre à la place d'un expert. Oui. De juger, ça veut dire, là, on est trop dans le jugement, ok. Zeɛma tfehmeḍ-iyi-d, est-ce que on est en phase neɣ xaṭi? I fehmeɣ-k-in, mais c'est un peu général, ayen d-teqqareḍ. Voilà. Tura wagi, d acu ara txedmeḍ? D acu ara txedmeḍ? Obligé, hein? Tagi d taswiɛt i d-yennan akkagi. Obligé, il faut affronter les réalités akini. Il faut les affronter. Après, c'est un club. Ccɣel après, nettekcam timsal akk nniḍen, nekkni c'est des Kabyles. Nekkni akkagi, ça veut dire, on est, il faut que ce soit un Kabyle, parce que, ça veut dire, sur une question, ccarika neɣ acu. Ccarika, tezmer ad d-tas ccarika, ad teṭṭef le club. Il y a pas de problème. Eh, ma yella tura Ça veut dire, ccarika ad teṭṭef dans un cadre, les lois. Ad teṭṭef dans un cadre d'ouverture de capital, ad teṭṭef avec une majorité, win ad d-yasen s idrimen-is. Il doit, ça veut dire, avoir la majorité des actions. Absolument. Ma ad yinvesti xala deg idrimen, ad yesɛu, ça veut dire, une majorité. La majorité lui permet, ça veut dire, de nommer les gens-ines yebɣa netta. Oui. Et puis c'est ça un club professionnel. Atan nettwali Paris Saint-Germain avant les Qataris. Oui. C'était pas, c'était un club simple. Oui. Amecṭuḥ. Oui. Après, ils ont été, ça veut dire, ramener les Qataris et tout ça. Et puis les Qataris, ils ont instauré une nouvelle, ça veut dire, dynamique, wwin-d joueurs, wwin-d idrimen et tout ça. Ben, c'est comme ça. Oui. Mais ça ne veut pas dire ils ont changé, quoi, c'est un PSG. Voilà. JSK teqqim d JSK, win ad iruḥ, ça veut dire les principes-ines ad qqimen. Absolument. Isem-nni ad iqqim, les valeurs-nni ad qqiment, amezruy-nni ad iqqim. Absolument. Ccɣel, wigi c'est la base, wigi d tigejdit. Ur ttbeddilen ara. Absolument. Acu ara ibeddlen? Ad tbeddel la gestion. Une gestion plus professionnelle, avec des infrastructures, un centre d'entraînement, un centre, ça veut dire un bon stade, et puis une gestion, la billetterie, une gestion que le marketing, une gestion, bon, il y a le personnel et tout ça. Oui. Et une gestion, ça veut dire d'une équipe première. L'équipe A, c'est le reflet du club. Absolument. Nekkini amek ttwaliɣ ccɣel, ça veut dire que tu peux pas faire un club am JSK, dire je vais faire une politique de jeunes et tout ça, ça veut dire basé sur la jeunesse. Après, ilaq la première, ilaq ad tili d la vitrine. Il faut que tu mets les moyens akken ad tesɛuḍ une très bonne équipe première. Absolument. Après, à côté de ça, tu as une formation à faire. Tu l'as fait en parallèle. Ilaq ad tili une formation des jeunes, de toutes les catégories. Mais l'équipe A, professionnelle, ilaq ad ilin, ça veut dire des éléments capables de défendre les couleurs. D widak i yettdifendin les couleurs. D widak, ça veut dire, i yettalin ar le front akken qqaren. Hein? I yettalin ar udrar. D widak ara yeddifendin leɛlam-nni. Absolument. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥ? Voilà ma conception des choses. Absolument. Donc après, ça veut dire, tout ça d'une société, tout ça, l'essentiel, les choses doivent se faire dans un cadre légal. Eh, dans un cadre clair. Mačči d les westerns, am tura, on n'est pas à l'ère des westerns, hein, mačči kul yiwen win ara yettilin d amezwaru, non. Oui. Il faut que les choses, ça veut dire, se mettent, mais d ayagi i yuɛren dinna, je sais pas pourquoi ça arrive pas à décoller, ayɣer? Mačči d idrimen i ixuṣṣen, n Kabylie, mačči d les hommes d'affaires i ixuṣṣen, Mais ils ont du mal, ça veut dire, axaṭer JSK actuellement, au jour d'aujourd'hui, ça veut dire c'est pas un club rentable. Ad tekkeḍ idrimen ur ttuɣalen ara, am win i ten-iṣeddqen. Oui. Ayɣer? Parce que JSM, c'est un club professionnel. Un club professionnel, il doit être rentable. Ilaq ad d-isekcem. D ṣṣeḥ. Ma ur d-isekcem ara, ur tezmireḍ ara ad tesselḥuḍ, tu peux pas faire fonctionner, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ ixeddamen nniḍen, tu peux pas recruter, tu peux pas avancer. Donc, ilaq ad d-isekcem, ilaq ad tili une politique de marketing, ilaq ad tili, voilà, ccɣel-agi akk ilaq ad ilin. Wagi, j'en suis sûr, atan di lmux n Monsieur Mellal. Wagi ẓriɣ, netta c'est, il a vécu en Allemagne, c'est ce qu'il veut faire. Mais actuellement, il ne peut pas le faire. Il n'arrive pas à le faire. Parce que il y a beaucoup de contraintes. Il y a beaucoup de contraintes. Yiwet, et ça veut dire, c'est un président, ça veut dire, il a été, voilà, comment il a été élu président et tout ça. Et puis, il y a le CSA à côté, qui détient 70 % des actions. Et les actions, l'action à la JSK, elle coûte 100 000 neɣ acḥal akken. Donc, tu peux même pas ouvrir un capital à qui là. Ouais, ça veut dire, ad iruḥ yiwen s 200 000, kini 2 imelyan, tuɣaleḍ majoritaire a Dda Muḥ. D lekdeb. D lekdeb. Donc, le capital d'un club, c'est un centre de formation, c'est ses infrastructures, c'est qui qui donne la valeur. Akked, bien sûr, le palmarès et tout ça, l'envergure du club et tout, wagi yella, les supporters, ça, les supporters un peu partout et tout ça. Donc, dagi, espérons, dans un choix, Inchallah, ad taẓ ar zdat, quand même. On est confiant, aql-aɣ ntabaɛ-itt, JSK gauche, là, on est toujours confiant, on est toujours, on espère, on espère. Mais lequel, ça veut dire, c'est pas facile. Alors, j'espère ad iruḥ ar zdat. Et puis, on espère une victoire i Wehran azekka. Akken s-yenna Akli D, yenna-yas c'est pas facile a, yenna-yas c'est pas facile a tizemrin. C'est pas facile a tizemrin. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Ack-it-agi, ya. Akka a Dda Muḥ. Aya, beslama, ṣaḥa, au plaisir. Allez, akka ḥerz Rebbi a Dda Muḥ. Allez. Jmaɛin, jmaɛin. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Bye bye. Merci beaucoup. Aya. Voilà, c'est pas facile a tizemrin, voilà. Nettkemmil. Allô, allô, allô. Ah, mselxir a Monsieur Belqasmi. Ah, mselxir, waqila d Mesɛud i d-isawlen. Ah, nekkini, amek i tettiliḍ, ça va, la santé? Ça va, lḥemdullah, ça va, globalement, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, voilà. Ah, lḥemdullah. La santé, ṣṣeḥ, la santé kan bnadem, les moments-agi, surtout la santé. Et globalement, c'est très important. C'est acceptable, globalement. Ah, ya, lḥemdullah, Dieu merci, akken qqaren. Voilà, hadi hiya. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-akini? Asawaḍ ɣur-k. Acu ad d-nini, nesla-d iḍelli l'intervention-nni n Monsieur Mellal. Oui. Oui, d Rebbi, il y a pas de quoi regretter de ce qu'il a fait, fehmeḍ? Oui. Parce que, walaɣ ma akken ccɣel snuɣnin-t akk, yuɣal yenna-k je regrette. Bon, il faut pas regretter, parce que il a pas fait quelque chose de mauvais à la JSK. Il a sauvé déjà, yewwi-d idrimen-is. Plus, il a sauvé la JSK de la relégation. Il l'a restructuré. Attan tuɣal sur des bons rails. Donc, je vois pas iwacu ara regretter. Qa, j'attends toujours un grand investisseur, a xuya, ad d-yasen la slama-ines. Les gens qui courent derrière lui, la reggmen, ad tt-qqimen, je ne vois pas pourquoi toute cette polémique. Un jour ou l'autre, Mellal-nni yusa-d, il a structuré le club, un jour ou l'autre. T'as une autre étape supérieure, ad d-yas yiwen, ad k-yeqqar, je suis prêt à céder, nekkini ad ṭṭfeɣ. Mais les gens qui, pourquoi laisser la JSK au moins terfed aqerruy-is, fehmeḍ? Absolument. Chaque début de saison, ça commence, ça commence. L'année passée, les bâtons, voilà, je suis dans des stades n Tizi Ouzou. Les supporters, aseggas-agi, ça commence avec des insultes, la polémique. Voilà, il faut que ça cesse, tout ça. Oui. On a marre. Tous les clubs, hein, démarrent, wa yexdem les échecs, le premier match, wa yexser à domicile, wa s acu i yeḍran. Nekkni, d lgirra i yekkren. C'est la guerre. C'est un match de football. Ad trebḥeḍ, ad txesreḍ, ass-a ad d-tawiḍ match nul, ass-a tu es en échec à domicile, azekka ad teffɣeḍ ad d-tawiḍ une victoire, c'est berra. C'est un début de saison. Il y a un changement, l'entraîneur, beddlen l'entraîneur, il y a des raisons pour ça, ayɣer i ibeddel l'entraîneur, c'est bon. Wala ad qqaren-as déjà cet entraîneur, anga llan cet entraîneur. Déjà, Monsieur Saɛdi, asmi d-yusa ur yexdim ara même pas. Nurdin Saɛdi, il n'a même pas travaillé, ḥesben-t déjà, ixdem déjà azekka. Fehmeḍ? Oui. Mbeɛd yusa-d Monsieur Bouzidi, yexdem armi d fin de saison, mbeɛd yuɣal-d Dumas, yuɣal-d win nniḍen, isem-is wayeḍ-nni, Velud. Velud. Après, Velud. Après, Zelfani-yaki. Voilà. Ça fait, ma tḥesbeḍ kan rebɛa. Il y a quatre entraîneurs. Oui, oui. Ma yella tura seddan-d, ma seddan-d les adjoints, seddan-d Karouf, seddan-d akk-lli, ad seddun même ugaden nniḍen i les catégories inférieures. Oui. Non, mais soyons logiques quand même, il y a un travail qui a été fait. Neẓra amek i yella, amek i tella, amek i yella stade n Tizi Ouzou, amek i yuɣal après, tella xedmen une saison exceptionnelle, l'année 2018-2019. Voilà, asmi d-zgan akken classés deuxième. Oui, oui. Et quand même, il y a du travail qui a été fait par rapport au zik. On jouait pas la relégation tura. Alhamdoulilah, l'équipe stabilisée, hein. Attan parmi les quatre, neɣ les cinq. Et le championnat, pour le gagner, c'est pas avec tout ce qui se passe di tmurt, avec tout ce qui se passe, bac ad taweḍ championnat, ur d Rebbi tura, tfehmeḍ amek. Il faut. Absolument. C'est malheureux, wallah, c'est malheureux. Moi, tu vois, là, même au niveau des plateaux, là, il va y avoir un dénigrement, c'est malheureux, non, donc, on a des حكاية. Bon. Tqsiḍin akkin akk. Hein? C'est malheureux, nessiweḍ akk ar tqsiḍin akkin. Voilà. Non, mais twalaḍ le niveau sanda i iṣubb, twalaḍ le niveau, lɛibad sanda i iṣubb, c'est-à-dire, yewweḍ un point, yewweḍ le point ur lqay akk. Ad txedmeḍ, ayɣer mačči d Mennad, d Bouzidi? Où est la différence? Mennad, d Mennad neɣ d Bouzidi, où est le problème? D arraw n tmurt akk, c'est des Algériens, irkelli. Win qui avait la possibilité. On aime Mennad, Mennad, c'est un enfant qui a joué pour la JSK, nḥemmel-it irkelli. Il n'a pas eu la chance de venir, il n'a pas eu les possibilités. Lweqt-nni i ilaq ad t-id-awin, ur t-id-wwin ara, baqi, je ne vois pas la différence entre Bouzidi akked, même si Bouzidi, c'est un entraîneur, il a fait ses classes un peu partout. La critique-agi, la polémique, ad xedmen, voilà. C'est pas bon, là, c'est pas bon. D lɛib, d lɛib, d uma di les plateaux, ad d-ihedder yiwen f la JSK, ad thedreḍ f idammen-ik, ad thedreḍ f, ẓer nekkini. Akken i qqaren, ad tecfeḍ s igenni, ad d-uɣalent s udem-ik. C'est CSA, inchallah, daɣen, Monsieur Belkacem, yenna-ak le CSA-agi, Monsieur Aït Mouloud, il a du pain, sincèrement, parce que le problème, tura, JSK, mačči kan au niveau de la CSPN, même au niveau du CSA, ilaq ad tili, ad restructurer, inchallah, ad yuɣal kullec sur du bon rail, fehmeḍ, kullec ça va redémarrer bien. Balak ad nwali notre horizon, parce que le professionnalisme, réellement, nwala nekkni le vrai professionnalisme di Lezzayer, ulac. Ulac, mazal, mazal. Anda yella, anda yella un privé akka? Twalaḍ, il y a 15 clubs ur complétin ara le dossier-nsen, déjà, c'est le minimum, hein, i xedmen. C'est un minimum en matière de professionnalisme. Ḥaca xemsa les clubs qui sont qualifiés avec la licence professionnelle. Eh, voilà. Eh, twalaḍ, eh ben, la dernière fois, nekkini j'étais étonné, asmi akken i d-ihḍer, akken i la Ligue, nnan-as belli la JSK, nettat ur testenya ara la convention-nni. Ǧǧan ɣala nettat i d-mazal. Finalement, personne n'a, aucun. Ɣawlen ḥerṣen-d la JSK bac ad testenyi, wiyaḍ ils n'ont pas signé. Et c'est pour pousser peut-être les autres, ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, qu'est-ce qui s'est passé. Imi d-rran les dossiers, ufan ziɣ-nni, non, la JSK texdem le nécessaire. Voilà. La JSK testenya dans les délais, yerna dans les normes, tfehmeḍ, mais muqel wiyaḍ, 15 clubs déjà, c'est, yerna, il y a pas de sanction, il y a rien du tout. Parce que là, si c'était la JSK, déjà c'était une menace, asmi akken i d-averti, ur nettak ara les licences. Donc, wacu asen-tefkem, ikumaṣi championnat, tefkam-asen akk les licences, ahan ad tlaɛbem. Oui, voilà. Et voilà, la gestion, la gestion, c'est pas professionnel ɣur-neɣ. On est loin du professionnalisme, on est loin, loin, mačči on est près, lḥaǧa, on est loin. Oui, on est loin du professionnalisme. Ama de la gestion, ama au niveau des ligues, de la fédération, au niveau des clubs, Akken i qqaren, c'est kif kif. Absolument. C'est le bricolage, c'est le bricolage i la yettkemmil. Akka, ncallah, ncallah, ça va évoluer ɛla kulli ḥal, leḥwayeǧ akka am tikini, voilà, hein, ça viendra, ça viendra. Eh ben, ça viendra, bien sûr, ça viendra, mais mačči tura, ur neẓri ara melmi, tfehmeḍ amek? S leɛqel, kulci leḥḥunt tlufa, yerna-yas le Covid akini, yefka tussixt i kul ḥaǧa, neɣ xaṭi? Le Covid akini. Bṣeḥ, monsieur Belqasmi, d ṣṣeḥ, 2020 akit le Covid, mais le professionnalisme a commencé c'est 2010, tfehmeḍ? Oui, oui. Le professionnalisme, il a commencé, c'est 2010, aql-aɣ 2020, rien n'a été fait. Toujours, c'est un professionnalisme, c'est un professionnalisme sauvage, vraiment. Oui. Parce qu'un vrai professionnalisme, les clubs, ils s'autofinancent, tfehmeḍ amek? Netta yesɛa la gestion financière, ur yeḥwaǧ ara l'État ad as-d-yefk idrimen, neɣ rien du tout, tfehmeḍ? Ils dépendent, tura les clubs akk, ils dépendent des sociétés nationales, neɣ ils dépendent de, isem-nsen akkenni, wigad i sen-ixeddmen la publicité, isem-nsen, les sponsors. Les sponsors. Oui, oui. Et voilà. Donc, c'est l'argent du contribuable, winna, tfehmeḍ, c'est pas la, tfehmeḍ, idrimen-nni. Oui. Au lieu ad ten-ixelleṣ, au lieu ad ten-nefk les impôts, les sociétés, ad nefk les impôts, ttaken-ten les clubs. Tfehmeḍ? Donc, c'est l'argent du contribuable, idrimen-ik, d idrimen-iw, wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. C'est con. Absolument. Mais c'est, yiwen ad yettawi s 100 milyun, yiwen ad yettawi 40 milyun neɣ 30 milyun. Tfehmeḍ amek? Absolument. Akka, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-ik. Nettmenni, ncallah, nettmenni azekka ad xedmen un bon résultat azekka, yeɛni, ncallah. Ad xedmen azekka. Ad ten-nerǧu, ad ten-nwali azekka, ncallah. Ncallah, ad xedmen en direct, nekkni ad nexdem en direct pendant le match, ad ten-nwali lwaḥid, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad tessiwlem, ad commentim, au bout de 15 minutes, ad nebdu ad nettcommenti, est-ce que leɛben mliḥ, est-ce que, ncallah ad leɛben mliḥ, ɛla kulli ḥal, ad nwali en direct qu'est-ce qui se passe i le stade. Voilà. Non, non, ncallah, ncallah, non, demain ils vont réagir. Je suis convaincu qu'ils vont réagir azekka. Quand ils vont faire un bon résultat, ncallah, hein. Ils vont réagir avec un bon résultat, ncallah. Voilà. Tanemmirt a Mesɛud. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ah, merci, merci. Ǧǧiɣ-ak lehna. Bonne soirée. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa, ɛla xir. Voilà, donc, uqbel ad d-yessiwel peut-être wabɛaḍ nniḍen, tura kan i d-teffeɣ, ur ẓriɣ anwa i d-yessawalen, ɛad ayen ikcem-aɣ-id. Azul, azul. Azul. Mselxir a Dda Muḥend, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, aniwa? Ǧamal di Lpari. Anwa? Ǧamal, Ǧamal di Lpari. Ǧamal, ur selleɣ ara mliḥ. L'oreillette, ur selleɣ ara mliḥ. D imɣaren, Allah ɣaleb. Mazal tazmert-a. Rebbi ar d kečč i ijehden f aṭas les jeunes. Ah, ur yettaɣ ara s tiṭ-a. Ẓer amek i s-yenna winna. Ẓer amek i s-yenna winna. Yenna-yas, yenna-yas ur d-qqar ara Allah ibarek, muc ad ṭṭerḍqeɣ. Mazal, mazal tazmert, xaṭi. Kečč meqqar txedmeḍ akka, aḥeqq Rebbi, kečč meqqar tesɛiḍ une idée, txedmeḍ akka un plateau. Je m'occupe avec le confinement, akken amek ara xedmeɣ, ad qqimeɣ weḥd-i. Tesɛedda un petit message, win i yebɣan kra, ad d-iɣri Dda Muḥend, ad d-iɣri la radio n JSK. Nesɛa sin les pôles-agi, ad nɣer ɣur-s, neɣ radio JSK, ad nɣer Glan. Ur nɣer ara ailleurs. Ur nettruḥ ara les plateaux nnayeḍ, neɣ nɣer ara les plateaux nnayeḍ, ad nehder, amek i qqaren akken, ad nnaɣ bu gar-aneɣ, gar-aneɣ ara nnaɣ. Voilà. Ur nettnaɣ ara, xaṭi, xaṭi. Nekkni amennuɣ xaṭi. Amennuɣ xaṭi. Xaṭi, xaṭi, c'est un débat. Kečči ad d-tiniḍ ṛṛay-ik a Dda Muḥend, nekk ad k-d-iniɣ ṛṛay-iw, nettemqal deg yexxamen, deg daxel uxxam, axxam n yiwen, nettemnaɣ, nettemqalac. Bien sûr, ttemxaṣamen watmaten, mais ferrun, voilà. Kul yiwen d acu i iḥemmel, des fois, kečč tḥemmleḍ aberkan, wayeḍ iḥemmel acebḥan. Oui, kul yiwen amek yettwali. F yiwet lḥaǧa. Voilà. Absolument. Sujet, amek, Dda Muḥend, sujet n wass-agi, ilaq ad tebɛeḍ d acu i d-nettawi, kul yiwen ad as-nɛiwed ɣer le sujet. Le sujet azekka ad telɛeb contre Oran. Xaṭi, justement, azekka. Azekka, ncallah, ncallah ad xedmen un bon résultat, ɛla kulli ḥal. Ɣas ur texdimen ara, toujours aql-aɣ yid-sen. Voilà, mačči d ayen. Amek tettwaliḍ lmatch-agi-nni? Normalement, c'est une réaction. Est-ce que ça... Parce que yesɛa ayen lɛali d les joueurs. Ṭalay tikkelt iɛeddan tetteddu ad teɣli, tetteddu ad truḥ ar deuxième division la JSK, ami d-yewweḍ, amek i d-uɣalen les joueurs-nni s lḥerara-nni, llan des joueurs toute l'année ur d-banen ara, ami d-yewwḍen tagli 3 mois-nni, yuɣal iqleb-asen udem, am Ben Ɛelǧiya, am, voilà, lweqt-nni, aṭas i ccɣel yessukk-iten. Voilà. Oui, oui, absolument. Akka, ncallah ad yili, mi akka d asawen. Ur ẓriɣ ara, l'acharnement-agi ɣef JSK, ad txemmem akk, ad txemmem azekka. Match nul, ad tekker lgirra. Non, non. La presse ad tehder. Xaṭi, xaṭi, justement, justement, imi ara nhedder akkagi, c'est pour les gens, ils s'expriment, les gens, mais l'essentiel, ur tessaweḍ ara ad d-tuɣal tiyita-nni n wasmi d-yella lmatch n CRB dakini. Deg asmi ncallah siwa lxir, ncallah siwa lxir. L'essentiel ur ttuɣalent ara tudak-nni, la violence, i tfeṭṭa-dinat, winna ur yettwaqbal ara. Hada ma kan. Mais le reste nniḍen, hder, hder, ini-d, llan wid yessexṣaren lhedra, bon, nekkini personnellement, dakini, mi ara ten-waliɣ i le Top Chat neɣ deg winna, ḥebbseɣ-ten. Tura ma walaɣ, tura ma walaɣ yiwen, c'est un point de vue d-yefka, ulac fell-as, mais ma yella d anaɛel, d awal n diri, non, winna, il n'a pas de place. Non, non, direct, parce que d leḥwayeǧ i neṭṭalay en famille, dagi tura deg Fransa, voilà, bien sûr. Ad xedmeɣ sur YouTube, neṭṭalay sur YouTube, à la télévision direct, absolument. Ad xedmeɣ sur, connecté à la télé, ad k-nẓer en famille, tfehmeḍ? Oui. C'est que ilaq awal lɛali, acuɣer terna, je sais pas, nekk ama tiliḍ d journaliste, tfehmeḍ, teɣriḍ, tesɛiḍ uqerruy-ik. Lḥaǧa n diri ur tt-id-qqar ara, ayen ur nelli ara ur t-id-qqar ara. Lmuqadara d rrifti, la différence d'âge, ahat nekk meẓẓiyeɣ d journaliste, sɛiɣ 23, 24 ans, ad ṭṭakkiɣ lɛebd, 60 ans, 65 ans, 58 ans, ad txedmeḍ leḥwayeǧ ur llint ara, neɣ akka, d lɛib. Bien sûr, d lɛib, oui, absolument. La famille, ad d-iniɣ Dda Muḥend ixdem akka, ixdem akka, meqqret fell-i, d lɛib akk ya. D lɛib. Meqqret fell-i, ma d tizya n mmi-k, ad txedmeḍ leḥwayeǧ ur llint ara. Ɛebdeslam meskin, iɛawed-d akk ayen tiɣra, ad tafeḍ deg unwar, aḥeqq Rebbi, ahat rraɛcin ma igen. Aha, ar zemreɣ ad k-d-iniɣ, tafamilt, uxer deg lklab-agi. Parce que yella zik, aṭas, ccɣel mačči d lɛebd i yettbinen aṭas deg les médias et tout, am i d-yewweḍ JSK taggara, sincèrement, avant ur t-ssineɣ ara vraiment. Mais mi d-yewweḍ JSK nessen-it, tura tafeḍ la famille, tahit, as-inin a weddi, voilà, pour rien. Pour rien, tufiḍ d acu i yeḍran. L'entraîneur-agi Bzelfan iruḥ-d ad ixdem. Ur tečči ara, amek i qqaren, lekwaɣeḍ-is ur d-ffiɣen ara, iruḥ ad d-iɛawed wayeḍ kan akken. Atan l'équipe, l'exemple, l'équipe nationale n Lezzayer. Ɛeddan-d rebɛa neɣ xemsa les entraîneurs avant Belmadi. Iwweḍ Belmadi, yewwi la Coupe d'Afrique. Ttun kullec. Ad nettu kullec, nettu merra deffir, ayen iɛeddan akken akk nettu-t. Nefreḥ s la coupe-nni deg win-agi, d-yewwi Belmadi. Absolument. Voilà, c'est que azekka JSK lukan d afiz neqqar, ilaq ara sexṣer, ilaq ara neɛreq, ara ɛeddu ma ayen iɛeddan, nɛeddu ilaq ara, ilaq ad nezwar f leɛqel. Nekkni, ẓriɣ la somme toujours JSK, elle est bienvenue. Nekki d awzel deg aẓar ameqqran. Ami d-ruḥ JSK ar dinna, kaẓar, ebba mi d-ruḥ JSK ar aẓar ameqqran, elle est bien accueillie, tura Ifri, Ifri d taddart-nneɣ. Ar dinna. Bien, voilà, toujours, après, ma tella une minorité contre le club-agi, c'est que la preuve, ɣran-d plusieurs fois des rassemblements, des rassemblements, ulac ni 40, 50 personnes. C'est pas la peine, ur ikeččem ara ayt-agi, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Kul yiwen d lefɛayel-is, akka, ur ikeččem ara, ma ikeččem diɣenni, ma ikeččem, kul yiwen yexdem ayen yexdem, ad t-iqabel. Nehder en général, mačči d... Non, non, ma ad désigniḍ un groupe, ad identifiyeḍ d acu yexdem, non, ça veut dire, tebɣiḍ ula kečč ad teqqseḍ tama. Ma teqseḍ tama, lḥeqq-is ad d-ikcem daɣen, ad xaṭi, on arrête, ayen, nekkni amer lebɣi ad nehder ayen lɛali ɣef terbaɛt-nneɣ. C'est tout. Le reste, wi bɣan ad yehder ayen n diri, yehder-it anda nniḍen. Mačči d akka ara t-yehder. Tfehmeḍ amek? Eh ben, voilà, nenna-d ayen yellan d ayen i, voilà. Amer ad teɣrem ayen, amek i s-qqaren, ad t-id-sɛeddiɣ tura akka, ad t-id-sɛeddiɣ dakini, le message défilant-nni i d-itteffɣen, sɛeddayeɣ-t-id tiswiɛin akka dakini, tzemrem ad t-id-twalim, d acu le principe i d-qqareɣ dinna, le message défilant. Tura ad t-id-ssaliɣ akkagi, ad t-id-twalim. D acu i d-yeqqar? D acu i d-yeqqar? D acu i d-yeqqar unat akini? Tura ad t-id-nesɛeddi dakini. Le principe, l'émission akk lxedma i xedmeɣ. Qqareɣ-d, il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie, de notre JSK, pour que demain, notre pays, l'Algérie, devienne comme l'Amérique. Akka? Notre devise. Ɛawdeɣ ad t-id-ɣreɣ akken yettwakteb dinna. Il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie pour que notre pays, l'Algérie, ressemble un jour à l'Amérique. Tfehmeḍ amek? Nekkni d wagi le principe. Ad nehder ayen lɛali ɣef tmurt-nneɣ, ɣef la JSK, ɣef aṭas tlufa, bac azekka ad nuɣal akka xeddmen. Marikan, tamurt-nsen heddren kan ayen lɛali fell-asen. Tafeḍ Marikan yekkat i tmurt-is. Umbeɛd tamurt-is, anda yebɣu iɛedda netta i ddunit, amer ad s-yeḍru kra, tezmer ad taweḍ la flotte américaine ar tmurt-nni, ad tt-id-tsellek. Voilà comment, amek i leḥḥunt tlufa i tmura. Donc, voilà, waki kan, ad k-iniɣ tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Saḥit, saḥit. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Voilà. Saḥit, saḥit. Aya, saḥit, beslama. Saḥit. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine ad tessiwlem, ad wen-iniɣ, Allah ɣaleb, on est un peu fatigué. Donc, uqbel kan ad ruḥeɣ, dɣa, tura akkagi i d-ssufɣen di la page Facebook n la JSK, ssufɣen-d la tenue-nni n la JSK s la marque Ouzou, xedmen-tt-id, donc, quand même, j'ai fait une capture akkagi s lemɣawla, bac ad d-twalim les motifs, ayen akkit la marque Ouzou neɣ la tenue n la JSK, ad twalim Ḥemrun, d netta i tt-id-yersan. Voilà, Ouzou, ha-tt-an. Voilà, d Ḥemrun i tt-id-yuqmen, i d-xeyyren bac ad d-iprezenti la tenue-akini, JSK, ha-tt-an la tenue n la JSK, bla ccek, s yes ara turar azekka, il y a des motifs, bon, xedmeɣ-tt c'est animé dinna, zemreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet yiwet, zemreɣ ad tent-id-sɛeddiɣ. Ad d-nesɛeddi, ma tebɣam, yiwet yiwet, un instant, un instant, ad d-nesɛeddi yiwet yiwet les images akini, bac ad d-binent mliḥ, bac ad tent-id-twalim, amek i tt-id-texdem la JSK. Donc, voilà la tenue exactement. Amek-itt, akka tt-id-tettwalim dakini, yersa-tt dakini d Ḥemrun, voilà, tettwalim les motifs akini n dakini. Aywa, ad ten-id-nessemɣer, ad ten-id-twalim. Voilà, tettwalim Ouzou. Voilà, tettwalim d akka dakini. Akken tettwalim les motifs akini, akka dakini, ur neẓra d acu i d lmeɛna-nsen. Bon. Wakini, umbeɛd ad d-nawi fell-asen, ad aɣ-id-sfehmen d acu akk i d lmeɛna les motifs akini, c'est des motifs berbères i qqaren. Voilà, donc, akkagi, bien sûr, ad d-ilin les commentaires fell-asen ar zdat mbeɛd. Donc, takini d yiwet i d-wwin akkagi, uzzu, akka tt-id-tettwalim dakini, akka tura i d-ffɣent les images akini, donc, va ad tent-id-walim, ad tent-id-nesken akkagi, la JSK, uzzu, voilà, ata uzzu, voilà, uzzu, amek akini, la tenue akini n la JSK, akka tt-id-tettwalim dakini. Voilà. J'espère quand même, c'est une exclusivité. Ssufɣeɣ-tt-id rapidement. Twalam-tt-id, s wayakini i s ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Pratiquement 2 tsaɛtin yid-wen, voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad d-ssaliɣ qbel uzzu-yakini, ad t-id-ssaliɣ ar dakini, bac ad d-yeddu di le générique, ad t-id-nseddu di le générique, voilà, ad t-id-walim avec l'animation des photos, imi wwḍen les joueurs ɣer Wehran. Ad neqqim akkagi alamma, donc, s-nini, alamma tewweḍ exactement, mazal-d 5 dqayeq. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.